Ooh, yeah. Famalole pale. O galua fafatisina le galuega ua maea. Ua se togi lagatila faapulou i le tualima. Ligogo o le tuasivi ua lele maualuga i luga. Viia le Atua faasao loto taua. O galua fafatisina le galuega ua maea. Ua se togi lagatila faapulou i le tualima. Ligogo o le tuasivi ua lele maualuga i luga. Viia le Atua faasao loto i taua. Lou tofi o Esau ia lau pele siva faataupati o ia o se viiga le auga. Viia le Atua faivavega lou tautiga lou ola i le galuega. Lau tautua faafetai tausi feagaiga. Malo le toa, malo le tau. Ooh, yeah. Tauteia e Famalole pale. Malo le tau. I se falu te ua solo ia whenua lou finagalo. O mo'oga o le loto ia faitaua ma ona so'o. Fetua o le alofa ua susulu malamalama. Iesu o le ola e totia le tofa manino. I se falu te ua solo ia whenua lou finagalo. O mo'oga o le loto ia faitaua ma ona so'o. Fetua o le alofa ua susulu malamalama. Iesu o le ola e totia le tofa manino. Lou tofi o Esau ia lau pele i siva faataupati leo tele. Soia o se viiga le auga ia le Atua faivavega. Lou tautiga lou ola i le galuega. Lau tautua faafetai tausi feagaiga. Lou tofi o Esau ia lau pele siva faataupati leo tele. Soia o se viiga le auga ia le Atua faivavega. Lou tautiga lou ola i le galuega. Lau tautua faafetai tausi feagaiga. Oh. Ua mavae atu ia le vaitau o le Eseta, le toe tumanu malo o lo tatou Alii, o le pese lotu lea tatou te amata ai lenei itula o le afiafi, o oe o le Tupu moni, la tatou tatalo. Le Atua e le Tama o le Alo ma le Agaga Paia, faafetai tele, faafetai tele ua mavae atu le tau malamalama ua fotuai mai o le tau afiafi. Ua mavae atu lena vaiaso sa matou tapena ai a o luitauina i matou i le maliu ma le toe tumanu malo. Lea ua matou amatalia ai lenei vaiaso fou, matou te lagona ai le agaga o le faamagalo, a ia matou maua le agaga e fesagisagiai ai e tumau i le alofa. Faafetai i le Atua o au meaalofa, faafetai i le ola, ae le gata i lea o mea uma ua e faia mo i matou. Faamagalo mai e le atoatoa i matou o lau fanau. Faamagalo mai i matou e vaivai pea, ae ua matou tatalo i lau afio, avea ia le sa tauro pei ona tuanai atu le toe tumanu malo lea o lo matou Faaola e mama ma magalo ai. Faamanuia mai la matou polokalame i lenei itula. Ua e silafia ua loa ona matou le fetaiai ona o nisi o fuafuaga le maalofia. Lenei ua matou toe amatalia, ia afio mai, faamatala upu lau afio, o oe matou te mapu ai. Ia iu la matou polokalame i le afiafi, avatu aumai, ala mai lou mana ma lou agaga, faamatala upu oe le Atua, ina ia ao ona malamalama ai si o matou atunuu ma i latou uma o le a latou faafofoga i si o matou sao i lenei itula. O le matou tatalo lea, la tulou lava suafa Iesu. Ia, o lena ua maea la tatou faamua i le Atua. O a lava tulaga e pei ona i ai, ia o le auaunaga lava ia a le siufofoga o le taeao fou, Radio Samoa mai Long Beach i Kalifonia nei, ia matou te amata i le Atua e ala atu lea i lana auaunaga tautai ae i galuega i tiute ma faiva. Faamalulu atu i lo tatou atunuu, ona ua loa foi o le tatou le mafuta, ia ona ua outou silafia e le maalofia foi i tulaga e pei ona i ai gasegase o le tino, afioga i le Faatonu, ia aemaise foi ia sa faapena foi nisi o tuatuagia sa feagai ai, ia o lea ua toe amatalia la tatou fale faasalalau mai i Kalifonia i Amerika nei, e ala atu lea i siufofoga o le taeao fou. E faatalofa atu ai i lo tatou atunuu, e afua mai mauga tetele seia oo i mauga iti. Faatalofa atu i auauna a le Atua o lo o latou tala faauto, aua se manuia o Samoa mo nei ma a taeao. Faatalofa atu i e o lo o faafofoga mai i itu e fa o lenei lalolagi, gagana e masani ai, talofa, talofa Samoa. Ia ona matou manatu lea, o lenei auaunaga ma lenei itula o le afiafi, ia e le po se mala e pei ona i ai foi le Afioga i le Faatonu, ia ua le lava mai lava ona o lo o feagai pea o ia, ia ma gasegase e pei ona faataotolia. Tatou tatalo i le Atua, se aso o muamua toe faafoi lona malosi, ia ona outou toe silasila mai foi lea i le Faatonu, le Afioga ia Tuilaepa Faafetai Liosua. Ia o lenei itula, ia ua matou faatasi foi, ua avea ai le matou IT, le faletua ia Viva Sua Laloulu, o ia lena ua fai ma matou IT i lenei itula o le afiafi, matou te taitolu atu aua la matou polokalame amatalia, mo lenei vaiaso Aso Gafua seia oo lava i le Aso Toonai. Aua le auaunaga a le siufofoga, ia o lea ua toe amatalia lana polokalame. O le mea lea Samoa e, tuu mai outou aao, tuu atu o matou lima, alo maia, o le faatalofa lea, fai mai Samoa matalasi mai le Five Star. Usi maia lau faafofoga. La'u Samoa e matalasi, ua siosiomia e le sami, atu maugalanu lauava, mea i fiafia o tagata, la'u Samoa, la'u Samoa ea, mea tuga e lou vaavae e moni lea, le ao malo taliilagi, Samoa e ai malo au faatasi. Lata oe i le ekueta, e mafanafana foi i le vevela. So se mea aua le popole, e mamulu mai le faamolemole. Lau Samoa, lau Samoa ea, le Atua e lou vaavae e moni lea, le aolo alo taliilagi, Samoa e ai malo au faatasi. E toa ua malo tau, o nai upu faala e au, se mane so ta e au, Samoa lo tava ia sa, lau Samoa, lau Samoa ea, le Atua e lou vaavae e moni lea, le aolo malo taliilagi, Samoa e ai malo au faatasi. Ia, e faatalofa lenā, tasi o fatuga mai le Five Star, ia o nisi foi o aufaipese ua iloga ai si o tatou atunuu, le mafai ona faagaloina, fai mai, Samoa lava o le penina, Samoa matalasi. Ia o le faatalofa lenā tatou te lululima ai, ia ma tatou amata ai e tusa o lenei itula o le afiafi. Ia ona manatu laia lea, ia o lea ua oo mai le taimi tatou te oo ai le tatou vaega, ia e le mafai lava ona faagaloina pei lava ona e silafia ia tulaga e pei ona oo mai ai ia i tatou, ia o mai o le tino, gasegase fai mai, ia aemaise foi o tulaga e pei ona afaina ai si o tatou atunuu. O lea foi ua maua le dengue fever i si o tatou atunuu. Ia ae manatu, ia ona e le mafai lava o le malaga le maliu ma le oti. Ioe, o a lava mea tatou te faia i lenei lalolagi, ae a oo mai loa ia tulaga ia e le mafai ona tatou. O le mea lea, ia atonu o le tasi foi lenei vaega, ia o se faamaisega, faamafanafanaga, e le mafai lava ona tuua le auaunaga a le siufofoga o le taeao fou Radio Samoa mai Long Beach, California nei, e oo atu i aiga ona ua motusia mafutaga e pele i aiga o i latou uma o maua i mafatiaga o lenei itula le afiafi. Ia usi maia lau faafofoga, pese lea ua saunia, sweetest heart in our world. Mai ia Dan Peliti. Matagofie tele ua taua mai Le au agelu o loo pepese maalala mai O loo lafo o latou pale. Ua maumau ai. Amuia e faanoanoa, auā e faamafanafanaina i latou. O le lagi e matagofie taimi uma lava. E le toe tagi e toe maligi o lilo mata. Auā o le nofo alii o le alofa. O le lagi e matagofie taimi uma lava. Life has been so cruel, I can't complain. When I'm down, God gives me strength to rise again. When I'm weary from the struggle of it all, oh, I listen, how I listen for His call. Heaven sounding sweeter all the time. Seems like lately it always on my mind. Someday I'll leave this world behind. Heaven sounding sweeter all the time. E le faigofie ona faamavae atu se tasi pele lenei olaga. Peitai, O lo o i ai lo tatou faamoemoe i le ola e faavavau e ala iā Iesu Keriso. Fai mai le solo ua sea e le Atua loimata uma i tatou mata. Tatou feiloai i le lagi ma le lalolagi fou ua saunia mo tatou. Ua faamaoni le Atua. O le lagi e matagofie i taimi malava. O le lagi e matagofie i taimi malava. E le toe tagi pe toe maligi o ni loimata. Auā o le nofoalii o le alofa. O le lagi e matagofie i taimi uma lava. Heaven sounding sweeter all the time. Heaven sounding sweeter all the time. Ia, o le pese lenā, manao atu ai, ia ma molimoli atu ai faamaisega, ia ona o le valaau o le Atua. Ia maua le agaga o faamafanafanaga, pei lava o upu a le tusi. Amuia i latou e ua maliliu toa ua maumau ai ia upega le taua. Auauna lelei ia ma le faamaoni, ulufale maia i le fiafia o lou Alii. Ia, pese lea, auā lenei vaitau a o feagai ai aiga, ia aemaise foi o le motusia o mafutaga. E le mafai ona seeloa ia le auaunaga a le siufofoga o le taeao fou, e manatua pea nai o tatou aiga, ia aemaise o maota gasegase uma lava, pei ona i ai si o tatou atunuu i Motootua, ia aemaise o aiga, aemaise o lenei vaitau pei ona maua, le faamai lea o le dengue fever, ia e feaveai e le namu se i tulou, ia ua malosi si o tatou atunuu. Ua i ai nisi o i latou ua maliliu, ia aemaise foi o nisi foi o fanau faataotolia, ia ae manatu lenei itula, lelei lava lo tatou oo i ai. E aoga foi se pese, ioe, fai foi lea ma ala e maua ai e nai o tatou tama ma tina seia oo lava i fanau, ia le agaga foi e maua ai le toafimalie a o faataotolia i latou i maota gasegase. Ia avea foi lenei e asiasi atu ai ia i latou o lo o faataotolia i aiga, ia e pei foi ona i ai le faatonu o lenei auaunaga, ia i lau Afioga Tuilaepa, faafetai Liusua. Ia maua le se aso muamua toe faafoi le malosi i la le tino. Ia ae le gata i lea o nisi foi o tamalii ma tama, ia aemaise foi o le tina matua ia Manu Samoa i San Diego, ia maua lou malosi ia a o feagai ai, aemaise foi le afioga ia Samoatele, ia e pei ona feagai ai foi o ia ma gasegase o le tino, ia ma le toatele o le loaloa o aiga uma, le pese lea e taina atu, ia aua foi le tou faataotolia i maota gasegase. Usi mai ia lau faafofoga. Siufofoga o le taeao fou Radio Samoa mai Long Beach, California nei, ma lana auaunaga. Fai mai le tama, ioe, o puni ma le e le uma se. Hui. ati o u nei mata e le fiu i vaai au e le alofa ua tau aso i le masiasi. Ua ou le tiu faamatalaoa talu le alofa ua atoatoa pele ne i galo i tai sau faasoa. Pele ea ne i galo i tai sau faasoa. E tumanu ae lilia i le feagaiga ua osia ne i nimo vave i se miti po se lia. Lo'u alofa sa faalilo faanaunau atu ia oe la ulupe ua gata i lo'u faamoemoe. La ulupe ua gata i lo'u faamoemoe. Ua pei o se ifolasia i malae le malosi o lou manao ua vilivili faamanuma i luga o puao. Seia tua le fetuao matausani mai manu o le vaveao ne iliaina upu pe atamamao. La ulupe ua gata i lo'u faamoemoe. Pele ea ne i galo i tai ia te oe. Ia, o faatuga na e pei ona outou faafofoga mai i le alii o Punialavaa, ia, e le uma lava le matagofie o faatuga tuai, ia avea lea ma ala e faaoo atu ai ia moomooga alofa, ia aemaise foi o le siufofoga o le taeao fou, ia i latou uma o faataotolia ona o gasegase, le gata i gasegase tumau, ia aemaise foi o mafatiaga o lo o feagai ai. Tatalo i le Atua, o le tasi lena o vao o Punimatagi, ioe, ina ia maua ai pea e i latou o faataotolia, ia aemaise foi e o i falepuipui, ia aoga le sasa ma le tā, ina ia toe faafoisia ai le malosi. Ia, ona manatu laia lea, e i ai a tatou faasalalauga faapisinisi, a tou tagai mai i le screen, o lo o i ai i luga nisi o vaega o pisinisi, ia o lo o faagasolo atu ai, o i latou ia, ia nisi ia o auaunaga, ia e mafai e le gata i le insure, ia aemaise foi o fale taavale, ia aemaise foi le tele o nisi o pisinisi, ia e mafai lava ona outou i ai le telefoni, o lo o i ai foi latou imeli, ia e mafai ona faafesootai atu ai. Ia o le taimi lenei, ia o le a se i o tatou see mai loa i tatou aso soifua ma aso fanau, tasi ia o vaega e le mafai ona tuua lenei polokalame, e tatau lava ona oo atu uma i ai, fai o i latou ua valaau i ai le Atua, aemaise o i latou faataotolia, ia aemaise foi ia o aso fiafia. Ioe, e le mafai ai ona galo le aso soifua, ia ma e manatu foi la ia lenei polokalame, ia faamanuia tele ia le aso soifua e ui lava ina ua tuanai atu lena vaiaso, ia i le faletua foi ia o le Faatonu i le tina ia Soli Ulale Sua, ia ma lona aso soifua. Ia faamanuia le Atua ma ia maua nisi aso se tele, ia aua le soifua, aua le tautuaina o aiga, ia aemaise o le fanau, ia aemaise foi o le Ekalesia. E le gata i lea, ia o moomooga alofa, ia mai le tama, ia aemaise o le fanau ma nisi foi o le fanau o lo o taumamao mai, o latou moomooga alofa lea, ia mo le faletua, ia po o le tina ia Soliolalesua. Nisi nei o alofaaga, ia e pei ona i ai ia le uso foi ia Jerome Talatonu Ioane, ia ua 39 ona tausaga, ia mai Hawaii, ia na ola, ia o alofaaga ia mai nai ona uso ia James ma Jason i Las Vegas, ia aemaise foi o le faletua ia Sela ma le fanau i Hawaii, ia aemaise foi o ona matua, ia le susuga o le faafeagaiga ia Malolo Toni ma le faletua ia Valo Naota, ia aemaise ai lona tuafafine i le tamaitai o Teresa Masina ma le fanau mai Las Vegas ia ma California nei. Ia alofagia e le Atua, maua nisi aso soifua se tele, ia aua ia le feagai ai ia ma galuega, ia aemaise o aiga e pei ona i ai. Se tasi lea o tama, aemaise foi se tasi o faipisinisi lauiloa i totonu o si o tatou atunuu, ia aemaise foi o le motu i Amerika Samoa, ia o le susuga lea ia Tautolo, Charlie Tautolo, ia ua atoa i ai le 80 tausaga o lona soifuaga. O lenei tamalii ia ua leva ona fai pisinisi i Tutuila, ia ma o ia foi lea o le owner o le McDonald. Ioe, e le gata i si o tatou atunuu i Tutuila, o ia lea o lo o own ina ia le McDonald, the best of best. Ioe, ia aemaise foi o Upolu, ia o alofaaga ia mai le faletua, ia aemaise o le fanau, ia manuia tele lou aso soifua, lau afioga, ia po o le owner, ia o le founder foi lea o le McDonald e pei ona i ai, ia ma lauiloa ai lea faleaiga i lenei lalolagi, ia a ua i ai se tasi o Samoa, ia ua mafai ona ia own ina ia lenei faleaiga, ia aemaise foi o nisi o lana aufaigaluega. O le alii lea o Teofilo Magalo, ia o lo o vaaia ia le McDonald i Tutuila, ia aemaise o lana aufaigaluega, ia aemaise foi le tamaitai ia Keke Teofilo Leilua, o ia lea o lo o vaaia foi ia le McDonald i si o tatou motu tuaoi i Upolu, ia ma le aufaigaluega o lo o latou moli oo mai o latou alofaaga i lau susuga, ia po o lau afioga foi i le alii pule po o le owner, le susuga ia Tautolo Charlie Tautolo. Manuia tele lou aso soifua. Ma nisi o aso fanau ua le mailoa atu o le tatou polokalame nei, faamanuia le Atua. Happy, happy birthday. Ia, usi mai ia lau faafofoga. Happy birthday. Ia, ma le sweet, sweet inspiration. Usi mai ia lau faafofoga. Happy birthday, Samoa. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday, Samoa. Happy birthday, Samoa. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday, Samoa. I need your sweet inspiration. I need you here on my mind every hour of the day. Inspiration. The lonely hours of the night just don't go my way. A woman in love. situation. Now you reach and here in my mind, and you'll find my sweet, sweet inspiration. Inspiration. Oh, what a power. And I've got the power every hour of the day. I need your sweet inspiration to go on living, to keep on giving this away. I need your love, sweet inspiration, sweet inspiration, sweet inspiration, sweet inspiration, sweet, sweet inspiration, sweet, sweet inspiration, sweet inspiration, sweet inspiration, sweet inspiration, sweet inspiration. Ia, manuia tele o tou aso soifua. O le tasi lea o pese lea na tapa ai le vaega lea a Samoa, ia le vaega lea e tau o le Yendo Sisters. From the 70 or 80, na o ai i tauvaga lea. O le pese lea ia, o le pese a papalagi, ia ae na fai i latou ma sui. Lea e top mai lava e oo mai lava nei, le mafai ona faagaloina ia siufofoga o tamaitai e toatolu, the Yendo Sisters, lea ua lauiloa ai foi si o tatou atunuu. Ia manuia tele o tou aso soifua, latou uma ua faailogaina i lenei masina, ia aemaise foi o le alo atu, ia ua tatou tulata foi i le faaiuga o Aperila ia, ia manuia tele o tou aso fanau. E i ai lava mea foi ia a oo foi loa i vaega o mafutaga faaleuo, ia aemaise foi e le gata i lea, ia o a lava ia tulaga e pei ona i ai foi le masaniga, o aso ia, e tele lava i le ave o le tusi, ia tusi ai uma, ia e faaupu lava foi lele e pei lava o le pito lava i lalo, e alu ai le upu foi lele, I love you. Ae a oo loa i le isi taimi, ua amata ona sau i luga le tele foi o mea ua i ai i lenei vaitau, ua tatou vaai, ia ua i ai loa telefoni. Le pese lea mo outou uma lava, o uo o lo o fai a latou faiga uo, o aso fiafia, faaipoipoga, ia o le pese lea e tau lava ina faamanatu ia te outou, e tatagi loa le telefoni. Hello, honey. Ioe. Ia usi mai lau faafofoga, manuia tele ia aso fiafia, aso faaipoipoga, aso mafutaga, ia aemaise foi o lau tautinoga. Ia le pese lea, usi mai lau faafofoga. Honey, yeah, ua fiu lo taumafai. Sa sili ai pe ana o le whanau mai. Le ano ano ai, o le anga ua lafo mai. E loa ia te au le po mai. Honey, yeah, ua fiu lo taumafai. Sa sili ai pe ana o le whanau mai. Le ano ano ai, o le anga ua lafo mai. E lou aiga ia te au le po mai. O lou tina ua ia saunoa mai. Ua maimau oe ia te au, o le a e le mai. Auē lou fatu e, o tuia ua tiga, e lou aiga Ai leai sau sala. Ua ou iloa e fai lou aiga. Ua ou sese i lo'u nei le malamalama. Lou faamoemoega sa ou mafaufau i ai. Ua le aoga, ua masaa le ipuvai. O lou tina ua ia saunoa mai. Ua maimau oe ia te au, o le a e le mai. Auē lou fatu e, ua tuia ua tiga e lou aiga, ae leai sau sala. Susuga se aua e te faapena, ou te alofa pea ia te Ua ou iloa e fai lou aiga. Ua ou sese i lo'u le malamalama. Ou te fia afifi malu i lou fatu lau pele. Lou faamoemoega sa ou mafaufau i ai. Ua le aoga, ua masaa le ipuvai. Le Alii e, le Alii e, pe i ai ea se tofi mo ita. Le Alii e, le Alii e, pe i ai ea se tofi mo ita. Ua oona lenei ipu, ua ou inu pea. Ua uma oe ma au i luga o le telefoni. Ua uma oe ma au i luga o le telefoni. Tofa Teresa. Manaia foi ia faatuga, a. Aua e uma loa, ia fai mai, ia, ua uma lava taua, e le toe talia ma se telefoni. Ia, o nai moomooga alofa ia, aemaise foi o i latou uma o faamanatu aso fiafia, aso faaipoipoga o universe, ia, aemaise foi anniversary, ia ma nisi foi o aso fiafia, le gata i lea o saofai ma le tele o mea o lo o fai, fiafia ai, ia faaulufalega, ia e le mafai lava ona faagaloina. Ia o le taualuga la lea o a tatou pese, ia e momoli atu ai le agaga o pese o aso fanau, ia o pese o aso fiafia faaipoipoga ma so o se mea, ia o mafaufauga pei ona fai mai ai le Melissa Band, ia ma le latou fatuga, ia e le mafai ai ona faagalo pe alu lava i Sapani po o fea, ia e alu i ai lau tautinoga, e alu ai i ai ou moomooga alofa. Ia, le pese la lea, ia o lea o le a sauni atu i ai, taualuga ai a tatou pese o aso fiafia ma aso fanau, usi mai lau faafofoga mai Melissa Band. Siufofoga o le taeao fou Radio Samoa mai Long Beach, California nei, lana auaunaga tautai ae i galuega i tiute ma faiva. Sau ia! O aso foi ua lelei, aso foi ua na sei. Te mafutaga e mafanafana Ae valavala i vasa. Tu'u fesiligia o manatu E masalosalo o lagona. Mai le aano moni na me uma Sa afia i ave o le alofa. E fia utile se manulele E lele atu i ese. Se umanoni o te fia momoli Se ia lou faamaoni. Anu sale ni sani Pe anu suku ia de ele ele. Alofi vai momo o lo'u alofa Tafia uina sou lagona. Alofi vai momo o lo'u alofa Tafia uina sou lagona. I se mataluagi malosi Ke utuaki ai le ele. Tala ave o lenei lalolagi E sikitia lo'u faamaoni. Ai o te tautino pea lo'u alofa Te nema siki oi o lagona. Te nema siki oi o Filo oi malo te tele E ua tasi lava o ele pele. Ai o te tuli vai i luma o le alofa E lauta mai talia o manaoga Lenei mafutaga ua galala i le kologa I lo'u fia vaai suga i au fofoga Ae agi mai ai ia se matagi malu Se i mamali atu ai o lo'u fatu Pau o le ao o'u mana'o ia iloaina Lo'u igoa i lou laulau faiva. Ae ou te tuli vae i luga o le alofa E lauta mai talia o'u manaoga Lenei mafutaga ua galala i le kologa I lo'u fia vaai suga i au fofoga Ae agi mai ai ia se matagi malu Se i mamali atu ai o lo'u fatu Pau o le ao o'u mana'o ia iloaina Lo'u igoa i lou laulau faiva. Lo'u mana'o ia iloaina. Ese le manaia o fatuga, a, mafaufauga, a, i le po o fea lava ua alu i ai le sa osi feagaiga, ia aemaise foi se faigauo, e le mafai lava ona tuua, a, le mafaufau pea ma le osiga feagaiga. Ia, o nisi ia o faamanuiaga o aso soifua, ia ona o lea faatoa taunuu mai, ia o le lena ia Joanne Aleaga, ia i ina i Hawaii, Ewa Beach, ia aemaise foi o lou niece lea ia Evo Ripley, ia o lo o faamanatuina lona 50 tausaga i ina i Ewa Beach. Ia, o alofaaga ia mai lou tama ia Posa Ripley, ia aemaise o lou tuagane ia Edward, ia ma le faletua ia Tu Ripley, ia aemaise foi o lou uso ia Lina, ia ma Leaf Fautanu. Ia aemaise foi o nieces, o nephew, ia aemaise o ou aiga uma lava, e le gata i Samoa, Niu Sila, Ausetalia, ia e faapea foi matou nei i Amerika, matou te alolofa, manuia lou 50 Evo, ia faapena ona faaopoopo e le Atua nisi aso se tele o lou soifuaga. Ia, alofaaga lena faapitoa, ia aemaise lou aso soifua, afai o fai ae se tou pati i Ewa Beach, ia manatua mai matou, ioe, ta i ai se aso tatou feiloai, ia ae manuia tele o tou aso soifua. Ia, o le taimi lenei, ia, e manatu o lea o le a tatou o loa i le tatou mataupu e masani ai ona tatou faasoa, pei o le mea sa i ai, ia o tala mai vaifanua, ia ae ua i ai le manatu o lenei auaunaga o le tautai ae galuega i tiute ma faiva, ia se i o tatou faasoa ia ma faapea o manatu ma lagona. Ioe, o ni manatu ma lagona. Ia afai foi o i latou ia o toatele i latou ua vaavaai atu i luga o le tatou polokalame, faatalofa atu, ioe, faamalulu atu, ia ua le mafai ona faitauina atu ia ma laulauina atu outou suafa, ia ona o le faagasologa e pei ona o lo o alu ai pea ia le tatou ua vave tele, ia ae faafetai lo outou mafuta mai, ia o lea ua toe amatalia le auaunaga a le siufofoga o le taeao fou Radio Samoa mai Long Beach, ia lea o le a faifai pea foi ia aua lava ia le logologo puialii o si o tatou atunuu e ala atu i lana auaunaga tautai ae i galuega i tiute ma faiva. O le tatou vaega muamua se i o tatou faasoa ai, ia ona ua loa foi aso tatou le mafuta, ia ona o le fofoga, o le mataupu lea i le Fofoga Fetalai, e ao pea ona se i o tatou vaavaai ma faasoa po o le a tonu le tulaga ua i ai, aua o lea ua maua pei ona i ai i le vaitau o le fonotaga mulimuli, ia pei o i ina sa felafoai ai, avatu, aumai, ia ua tele ia nisi o faasea, le gata i le Taitai o le Itu Agai, ia aemaise foi o le foi o le le o lo o avea nei ma Taitai, ia le Palemia, ia e pei ona tatou outou silafia. Ae o le manatu e pei ona tilotilo ma tatou vaavaai i ai, pei o lea ua tatou vaai i le upu foi lele, ua afua mai mauga tetele le fetoai. Ioe. Ua afua mai i ona tilotilo atu augatupulaga ma lea augatupulaga, masalo po o le 5 augatupulaga lea seia oo lava i fanau, lea ua latou tilotilo atu i le mauga, lea e fai mai e afua mai mauga tetele. Lea ua amata ona fetoai. Ioe. O le a le uiga o lea upu ua fetoai? Pe a tatou vaai faale-mafaufau i ai, a lea ua afua mai taitai, ona o le upu lava e faigofie ai, ua felotoleagaai. Ioe, E leai lava ma se isi lava upu pe tatou te fai mai e a ma ua feloto leaga ai. Ua leaga loto, ua latou le taumafai ina ia fusifusia. Pei o upu e masani ai, lapalapa o Malo, le tofa ma le faautaga. Talofa ia Samoa. Ioe. Ae ua a nei? Le a na tatou molimauina? Ioe. Molimauina le fono mulimuli. Silasila i ai le malosi o lea, pe tatou te fai mai ua fetuiai pe a, leai, o le loto ua leaga. Ioe, ana lelei loto, e leai se mea e tupu. Ioe, afua mai la i taitai ia. O le a taatia ese le isi vaega lea, leaga e le faapea ua matou fai atu, leaga o le vaega o lo o tulai mai, tauave le faatuatua i le Atua Samoa ua tasi. A lea ua faaigoa nei o le aiga, aiga o le FAST. Ona lauilu ai ia le lalolagi, Amerika, Niu Sila, Ausetalia, ua le toe taua o le FAST supporter, a ua tau o le aiga, tasi le aiga. Aisea? Tasi le loto, tasi le fatu, tasi le a, tasi le agaga na fai ai. Aisea? O le faatuatua i le Atua Samoa ua tasi. Tele o i latou fai mai, o le igoa lea e pei silasila ma outou matau i le saunoaga a le susuga a le Laauli o le Malietoa, o le tofa lea a tama o le talalelei. O ai la? O ai tama ia? Aufaigaluega totofi a le Atua sa latou fesoasoani mai ma latou aumaia le faavae e tapena ai le faatuatua i le Atua Samoa ua tasi i le palota o le 2021. E fia masina sa tapena ai? 7. A o le numera 7, o le numera a lena? Numera lena a le Atua. Numera 7. 7 is a lucky number. Ioe. O le 7 foi lena, lea o lo o i ai vavega e tetele. Pei ona ou fai atu, ou te le alu tele i le mataupu silisili, e alu ai le tatou taimi, o lo o i ai le aufaigaluega totofi a le Atua, latou te tauasuina le ipuvai lea. Ae tatou o a tatou talanoa, tatou te fetufaai, ma ia tatou maua le agaga o fea tonu lava lea o lo o taoto ai le gasegase a Malo a Samoa. E afua mai taitai. Collapse loa i, tatou te tuai fai mai o i o le vaega a le HRPP, le taitai o le HRPP, ma le o lo o tulai mai i le Palemia. A lea na ou fai atu. Pine faamau lea i le vaitaimi o le HRPP, le maliu o le tamaitiiti aoga. Maliu o le tamaitiiti aoga mai le vaitaimi o le lua o le HRPP, a o le a le mea lea e tulai mai nei i le vaitaimi lenei? O le maliu a le polofesa, le tina faiaoga o le polofesa. O fea la o mea ia e lua? A lea ua aumai e le Atua se i o tatou vaai, o le tamaitiiti ma le tina ua matua. Faavasega la e oe Samoa, faavasega ane. Aisea? E i ai le taimi e aumai ai e le Atua i le mutinitini o le la, pei o upu o le Tusi, e faatulai e le Atua, e faavaai i ai ia le tele o lo tatou atunuu i mea ia. Ioe. Mea na lea ua fai atu, ua felotoa le agai. Silasila la le mau a le taitai o le HRPP, pe a tatou tuu faale-mafaufau i ai, faatauvaa ia. Faatauvaa le mafau, le mea o lo o fai mai ai e manao e aveese le Fofoga Fetalai. Aisea? O le palota. Palota lea na fai ai, lea fai mai ai ua saunoa le Fofoga Fetalai e a foi, e fai le palota. A la e sau i totonu o le Faavae, 140 ea po o le 141 lea o lo o i ai. Ioe, o lo o sau i totonu o le Faavae. Na alu, se i tulou lava ia le afioaga ma le, na alu i totonu ia le Fofoga Fetalai, na alu a ia. E le i i ai sona itumalo na alu ai. Sa alu le Fofoga Fetalai i totonu o le faigamalo o ia o le faipule. Faipule la mai fea? Faipule mai lona itumalo. E le faapea na sau le Fofoga Fetalai, sau ma lona Fofoga Fetalai mai o, sau lava sau Fofoga Fetalai. Faavasega lelei e tatou, tilotilo tatou i mea ia. Sa tauva mai, o le sui a faipule sa tauva mai. E faapena foi le Palemia. E le i sau le Palemia sau mai o i lona itumalo, e sau lava ma aumai lona Palemia i i. Leai, tilotilo tatou faavasega mea ia. A o la i totonu, o le a la le mea ua le o le a la le mea ua palota ai le Palemia, a o ia o le taitai o le vaega lea lea e tolu ai ia vaega ia e toatolu lea o le Faamasino Sili, o le Fofoga Fetalai. E palota la le Palemia ae a ia le Fofoga Fetalai? La e sau ai i totonu o le Faavae. E palota sui tofia e 51. E le taulia ai le 10%. O le 10% o le mea faaopoopo lea. Lea e tau aumai ai i totonu e le susuga, se i tulou le suafa Tuilaepa, e sailele. Sa tau faaofi mai ai i totonu le Tulafono lea e momono i ai i totonu i i. Ae la lea ua outou tagai i ai, lea ua vaai i ai Samoa. Na amata mai le 49, 51, o lea la, o lona uiga la, o le isi palota lea o le a fai nei, a leai ni sui fafine, lona uiga ua 50, toeitiiti lava 60 ia sui. Ona faafefea lea ona fai le tatou atunuu? O lona uiga o lea o le a i ai uma lava i totonu. A o lea o le a taitoalua mai sui pe afai e leai ni tina e tutu mai i le faiga palota, o lona uiga o lea o le a sue mai. Le filiga lea e tatau ona tilotilo i ai. Lea la, lea la faamanino e le Afioga i le Fofoga Fetalai. A lea na ave i ai i le Faamasino Sili, o le a se fautuaga? O le Fofoga Fetalai o le loia. Ae ua le, o la e malamalama le Fofoga Fetalai i Tulafono. Ae a? Ua ui le ui i le mea e mafai ona malie ai le Tulafono ma le atunuu, e alu agai i o i le loia. Afai la e le palota ia le Fofoga Fetalai, e le tatau foi la ona palota le Palemia. Leaga o lea e omai i totonu o sui a faipule. E le o omai i totonu faapea na sau lava le tagata ma aumai lona Palemia, sau foi ia le Fofoga Fetalai ma aumai lona Fofoga Fetalai. E omai o sui a faipule, o le Tulafono na i ai, o ai le vaega o lo o tulai mai e tele i ai ma maua ia nofoa, o latou lena e avea ma faigamalo. O la e malamalama lava le Tulafono. La e i ai. Ae faanunumi loa, te i ua taamilo lava i, nunumi i i, kami ane i i, oso ane i i, te i lava ua fai mai e vaai le vaega lea e 45, vaai le vaega lea. Manino ia le faamaninoga mai e le loia lea se i tulou foi, le susuga ia Sauni, lea o lo o faatalanoa mai foi e tautai ae ma le Malo, le afioga i le susuga ia Asiata le Vaimalae, fetalaiga i le Vaimalae, ia aemaise foi o le afioga i le susuga ia Leiataua, ia po o lea o lo o i ai lona suafa o le Godfather. Manaia o le aumaiga, la e manino, aumai manino i i. O le a la le mea e ala ai ona tatou fesili, o le fesili, e le o malamalama tatou Samoa. O le tusi Tulafono lea e faa-Metiko pe faa-Saina pe faa-a? E lua gagana la e fai ai le tusi Tulafono. Faa-Igilisi o le gagana lona lua ma le faa-Samoa. A o fea la e o i ai tatou e sue mai ai vaega nei o lo o fepisaai ai? A lea e manino lava. Vaai la le mea lea e alo i ai le taitai o le HRPP fai mai, o e le tatau ona palota. Lafi i, lafi i le mea lea. Ae a tele le mea la i tua. Tele le mea la e fafau mai tua. Ioe, o le a coalition. O le a le mea lea e fafau mai tua? A lea ua manino lava le faamaninoga e le toe natia nisi mea, o la ua outou matamata mai i ai i luga o upega tafailagi. Saunoa i ai le alii lea o le faipule lea o Limoni. Se i tulou, le faipule, a tatou o ia i igoa e masani ai. Sau i luga, na e manino fai mai, le mea lea na taupule ai le faigamalo ma Fiame i le amataga o le tausaga, ina ia malepe le a, malepe le FAST. Ae ia avatu le... O le a la le mea na ave i ai e lea na ala ai ona manao? Mea lea lea tupu mai, na tupu mai loa le mea lea i le tausaga, le amataga maiga o le faigamalo lea, o le a? Harmony Agreement. Ae sau Fiame fai mai e leai e le o se Harmony Agreement, o le settlement ea po o a. Polokiki ia, ua leva ona iloa e Samoa. Ua iloa. E leai ni mea tatou te o e fai ni mea faapea Harmony Agreement ma ni settlement agreement. E leai ni mea. Vaega, o mea na faaupufai. Ae a, democracy ma le democratic, e latou te o e faatino le moni ma le sao. Ae olo le Republican, o tama ia lea e o i le aufaipisinisi. Ioe. Sosoo mai loa ma le faakomunisi, oti atoa loa ma tatou. Le ala lea au faakomunisi lea ua i ai nei i Samoa. A lea ua uma ona saini mea ia i Saina. Faafetai foi se tasi o tamalii, se i tulou ua taufua le tama a le eleele. Ese le manino. La e foi ta te iloa, leaga ua leva ona ou faigaluega i o, ma ta vaai i mea nei. E le faapea la na matou omai matou eva i inei pe na matou o i fea. Ua leva ona matou tautua i totonu o le faigamalo. Na matou tautua mai le vaitaimi o Tupuola. Na matou tautua mai seia oo mai le taimi o Vaai, seia oo ia Tofilau, lea faatoa matou ese mai. Aisea? E leai se mea e maua tatou talu ai le a? Tele o le felamaai. Ma le a? Felotoleagaai. A la lea ua oo nei. Lea la ua tatou vaai nei i ai, ua oo lava i luga i taitai le lea ua i ai. E le lea lea na avatu le mataupu le Fofoga Fetalai. O le a la le mea e faatino ai le mea lea tatou, le mea lea e tau o le felotoleagaai. O le a se mau e faamautu ai, e mautu ai le mea lea. O le a se mau na tou vaai ma tagai ai i totonu o le falefono, o le a le mau e faamanino ai ma faamoni ai le mau lea e avatu nei e le siufofoga o le taeao fou. O le a? E i ai lava se isi o outou o lo o outou silafia le mea na tupu i totonu, na ala ai ona tulai. E la avatu. Afai tou te le silafia, a lea na Olo ma le vaega lea. Lea na tu ae lava Olo fai mai o oe. O le a la le mea na tupu? A lea na tu lava Olo ma ave uma lava le toa-15 lea, le toa-9 lea. Ae a? Tu lava na o le Palemia ma le Sui Palemia. O i lea e tau mai ai i i le moni o le mea lea e avatu nei. Ioe. Felotoleagai. Ua le tutu i i, a ua tuai fai mai o o i le vaega lea le susuga i le Laauli a le Malietoa. O le a le mea o le a fai e le vaega le susuga a Laauli a le Malietoa pe afai o lea lea ua oo mai i i lea ua... A lea e tuai e le HRPP ua malepe, ua malepe le FAST. O le a la le mea e faapine ai le tala lea fai mai le HRPP ua malepe? A lea sa latou talanoa i le amataga o le tausaga. Lea na saunoa i ai le alii lea o Limoni. E a? E le o aumaia i luma i le malamalama mea ia. A lea ua manino. Mea lena e tatau ona vaai i ai lo tatou atunuu. Lea, lea ua sau lava i luga. Ua manino mai ata. Tatou te fai mai o lea ua ataata mai matagi lelei. Leai. Ua matuai soli Tulafono i le isi Tulafono, Tulafono i le isi Tulafono, Tulafono i le isi Tulafono, felotoleagaai. Agalelei le loto o le Taitai o le Itu Agai, e le faaosoa le mea lea e i ai. Tou tagai i le mea na faaoso ai le mea lea na fai e le susuga ia Sailele. Pigi lava, pigi lava le fai mai e ave i le faamasinoga. O le a feosoi e ave le case lea i o i le faamasinoga, fai mai e aveese ai le minority lea e i ai i le vaega a Fiame. O le a le mea na avatu, o le a o ai fua e ave i o? O le mea fa, le Palemene, talanoa. O le tofa lena, talanoa i i. Ae a? Le mailei lena, ioe, le mailei lena sa taumate pe tua i ni a? Ae a? Silafia e le Atua. A lea na fai mai faamasinoga, o e ave tou mea na i o. O e ave o toe teuteu mai tou mea na i. E a tou omai nei la e aumai i faamasinoga, o le a le matou mea o le a fai atu i ai? Silasila, ae uma loa lea mea ua fai mai, tuai le faamasinoga. Se i tulou le Ofisa o Faamasinoga, tuai faamasinoga. Fai mai ua sese le latou, e le o sese. Fai e le faamasinoga. Ma saunoa soo lava i ai le susuga Sailele, fai mai ua faalima ona o e ave le Fofoga Fetalai i o, ma aumai lava i o i le faamasinoga. Fai mai ua faalima ona manumalo ai latou. Leai, faasao le saunoaga. E le o malo. Na e aumai e le faamasinoga, o e toe teuteu tou mataupu ia, ma o e toe fai tou faasalaga i o i totonu o le Palemene. A uma ona teuteu ma tou a, ia ona fai laia. O le a la le mea na aumai? Na ona aumai lava i i teuteu, ae a? Toe mananao foi e o. Ua fai ma vaisu le o fai mai e o i o i le faamasinoga. Ua matuai ila le se i tulou lava le Ofisa o Faamasinoga i mea palapala ia e fai atu nei. Na latou tuuaia laia lea o le Ofisa o Faamasinoga, ae leai. O le iuga o lo o taumafai, o le a foi, o le faalagiga o le Ofisa Faamasinoga, o latou latou te faaupuina le vailaina o a? O Tulafono. E manino. A vaai ae la le faamasinoga e ese vailaina ia e avatu, e avatu ai le i, ae tatau ona tuu i ai le o. Matua niniva ulu o le faamasinoga i mea ia e fai atu nei e outou ma le tasui, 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 tasui. E i ai la se tusi faavae na tolu, na faatolu ona fai. Ae a, ae saini ai le Ao o le Malo. Ae faatau solo isi, ae avatu isi tusi e sese, avatu isi tusi e le o i ai mea o la e tau nei. A lea na faapogisa e le Atua. Pogisa outou ia vaitaimi o Sailele ma le faiga o le faavae. Ioe, mea lena lea ua ala ai nei ona fetoai. O le fetoai lea ua i ai nei, lea la ua taumafai ai loa ina ia ave faaletulafono e aveese le Fofoga Fetalai ma le Sui Fofoga Fetalai. O le upu la lea e fai, o le a lavea fua se i tulou le afioga a le Sui Fofoga Fetalai, le a lavea fua foaga e le i fai misa. A lea la a lavea atu ai lava ma si Sui Fofoga Fetalai, se i tulou lava. A Sui Fofoga Fetalai ia, o la e oso mai, e aumai lona finagalo e tuualalo mai, ona o le a? O le vaai agai i le Fofoga Fetalai, o le la galuega. A vaavaai la i ai, toeaiina pigi, pigi atu loa i o le mea muamua lava lea na fai, fai mai lea o le a ou alu nei e ave, o ave i o i le faamasinoga. Ae avatu i o fai mai, omai loa i i e teuteu. Omai loa i i fafau loa ma le isi mea, o e ave le latou mau lea na ave. A vaai i ai, se togi mai polokiki, lau susuga Sailele ua leva ona tatou mafuta. Ua ou malamalama lelei i le tulaga o lo o i ai le polokiki palapala lea e fai. Leaga e le o se mea, e le o se mea nei. Ma o matou nei na i ai i le HRPP, na matou fafaua ma matou amata maiga i totonu, seia oo lava ina o ese. Lea la matou te iloa ai au auala ia na fai. Ae le ma e toe tau atu. Leaga ua matou lagona le mafatia o lo o i ai nei le atunuu. Ua mafatia Samoa ona o ai? A fua mai mauga, a fua mai taitai. Ia la uma loa, o le a la le mea lea o le a faalauaitele? Lea ua tou faalauaitele fai mai e a? Ave le savali i auauna a le Atua e omai. O le a le mea a le aufaigaluega, se i tulou ao faalupega, o le a omai ai fua e loke ia mea ia faasalamausau faale-Malo. Tulou. E le mafai. O le aufaigaluega a le Atua o le tatalo, lauga i aso sa uma ia lagona e tagata ma ia latou faaaogaina e aiatatau a le tagata ia, aua le palota. Ia faaaogaina le musumusuga a le Agaga Paia, tapena ai le mea e manuia ai Samoa mo nei ma a taeao, aemaise fanau ia. Ae le o le tapena o mea ia e fai nei. Lea la ua fetuiai faapea. Ioe. Lea la ua tatou vaai i ai, ua soona fai le tapasaina, ma e ua olo ia le faavae o Samoa. Olo ia. O le olo ia la o le faavae o Samoa, lea ua tatou vaai ai, talofa e, tagi mai. Se i tulou le faafofoga a Samoa, tagi mai, toto i le eleele. O i latou na mafatia, ma afaina i le polokiki palapala lea. Talofa e ia Samoa. Talofa e le atunuu e pele ia i tatou. Po o le a, a o le tali a le Atua, fai mai e alofa, e alofa, e alofa. E mutimuti vale le alofa o le Atua, ae telegese lona toasa. Ae a fai, fai, fai loa ua lava ona tapena loa lea o le Atua i le mea o le a oo i ai. Mea lea. O le a la le mea lea na tupu? Omai loa faapa le mea lea na aumai. Aumai e aveese ai le manao ia le vaega lea. O le mea la na oo atu ai le vaega lea e 20 e susuga i le Laauli o le Malietoa, na o atu e a? Na o atu e sapai i le a? E le i o atu e sapai ina ia aveese o. Na o atu e sapai ina ia manumalo e tapena ai Tulafono ia na fai. Silasila, a malamalama tatou i mea ia fetogiai e le aualii ia. A manino lava le fono. Saunoa le susuga i le Laauli o le Malietoa, aua tatou te fetauai, ae omai fai muamua mea ia na tatou mananao i ai. E le i faia na o le vaega a le FAST. O le mea na fai ina ia galulue faatasi. Ae a? Lea lava e saunoa i ai Sailele. Loto leaga, lea ua omai e talepe lea mea, talepe ona e a? Loto leaga. O le a le fauga e fau ai se faigamalo? A o atu se faigamalo pei o nei atunuu, a o atu loa po o ai uma lava, e o atu toe tilotilo. E pei o le upu ma le muagagana tatou, toe afua le taeao, toe fetalai le tofa ma le faautaga, tapena ai se isi mea e sili atu. O le uiga o lea upu, toe aumai, toe opogi. Ae leai, e lalau lava e e pai o le vaega lea na o atu nei fai mea. Ui a le faasaoa tou mea, o le matua tele lava o le matua leaga o le mea lea na i ai. O le a tatou tau mananao la e tagu le mea lea. Na ona aumai lava ma togi i lalo o le kapeta, ma salu ai i lalo. O le a la le pine e tasi le, o le a le isi pine e ala ai ona tatou iloa le mea lea na tupu mai i le aso 25, Le ua moni ai lava le tala lea fai mai malepe ai le FAST. O le a? A le forensic audit lea na tuu e aumai i luga. A, na ua tagu i, e se a, tele le mea la e afaina ai. Tele. Ioe. Tele o mea la i ai. Na o isi mea lea ua saunoa mai ai ia, se i tulou foi ia le fetalaiga ia Fiu, se i tulou ua tau fua le suafa Fiu, le tama eleele, a lea ua aumai manino i luga mea ia. Leaga ou te malamalama foi i ai, a o lea ua aumai nisi o vaega ina ia silafia ai e lo tatou atunuu, tele o le mea na amata ona fafau mai le 75. Ioe, amata ona fafau mai loa i ina, ina ua amata ona involve ia le faigamalo, na amata mai le faigamalo a Tupua, le polokiki lea, politics na amata mai ai loa i ina, na tatou vaai i ai, lea na oo ai i ai. O le a la le mea na mafua mai ai i ina? A lea na mafua ai ona palota le Palemia. Ioe, ua le toe o i tama a aiga. Tasi lena mea lea na amata mai ai foi ia Tupua. O ia foi lena lea na amata mai mea ia. Ioe. Ua tatou vaai nei la i ai ua, mea ua tele, ua safua ia le Palemia. Ae a, tulai mai loa ma faasolo mai lava, liliu loa ia susuga ia Sailele, faa 5, faa 10 tausaga, faalua ia terms a le Ao o le Malo. Vai vaai ai. Ai mea sa i ai le amataga mai le faavae o Samoa, tama a aiga latou te tofiga ia. Palemia, Ao o le Malo. Palemia, Ao o le Malo. Sui. Mea lena lea ua tatou vaai ai nei. O le a la le mea na fai foi le TRA lea, le taimi lea na i ai ia Sailele. Fai e Sailele, aumai tonu lava, tofia ia Tupua e alu nofo i i. Ae le isi kami, e le isi kami lena a le toeaina. Ave Tupua e faa-Ao o le Malo, ae nofo laua ma Naomi fai le TRA lea na i ai nei i i, ae ave faasaini ai ai. Faasaini ai Tupua. Alo, alo agai i i, ina ia aafia uma atu ai ai pe a oo i le taimi e maua ai. Faapea la ia, ia o ai lea na ao o le Malo? Taimi lena o Tupua. Tamasese se i tulou lava le afioga i le Tama a Aiga. Leai o mea, o lea e faamanino atu, ina ia malamalama ai le tatou atunuu i le mea lea e fetogiai ai nei tatou. Lea la ua oo nei la i le Fofoga Fetalai, o le mau lea na ou avatua, a lea na tulai lava uma ia Olo ma le vaega lea, o ese. Le a la, o ese foi le vaega lea a le HRPP. Ae a, tutu lava na o le Palemia. Ia o le a la le mea o le a fai e Susuga ia Laauli ma ai foi, ma le 20? Le mea lena lea ua tatou vaai ai nei, lea ua fetotoai. Lea la oo nei e ave i le faamasinoga, e tali le Atua. Ou te le fai atu po o le a se faaiuga a le faamasinoga, leaga o la ua ave i le faamasinoga. A o le tali e aumai e le Atua, pei lava o le tali lea na aumai ina ua ave le aufaigaluega a le Atua e totogi le lafoga. Na o loa e ave le aufaigaluega a le HRPP e ave e totogi le lafoga, liliu loa le Atua ma aveese le tupe lea. Aveese. Leaga ua o e ave le tupe a le Atua na aumai i le lalolagi lenei ina ia ola agaga, ola le talalelei aua le Atua ma lona finagalo. Lea foi la la ua o, lea foi la la o nei e ave ma tapena. Ia malamalama lelei lava tatou, si o tatou atunuu. Mea tonu lava lea lea na fai ai le mea lea i le amataga o Ianuari, ina ia taumafai loa i ai. Ae ia outou silafia le iuga lea na fai, le iuga lea na fai o le e sailele i le vaitaimi o tulai mai, o le taimi lava e te alu ese ai ma lau pati, fafo, ua uma. Ke le toe mafai ona e seiloga e te alu e fai lau faiga palota. O le fesili la, o le a le mea na le fai ai e le HRPP o latou lea e le Itu Agai, ae omai fai mai e a? E omai fai mai e le agavaa ia le minority i totonu i i. E le o le mea lena. Na e malamalama lelei Tuilaepa, sa tatau ona sau faatu le lafo, Naomi ma le toaono lea, ma le toalima lea, A foi ua leai se tou, ua leai se tou a foi, pati, e malamalama. Ae a, coalition lea lea na tau fai ia Ianuari. Ae ua alu atu loa e le taitai ia, e le Palemia Tuilaepa, liliu loa ma Tuilaepa fai uma loa terms ia. E taamilo mai tua i i le toeaina i mea ia. Pigi mai atu i i, pigi mai le isi mea. Oso i i. Ae vaavaai outou i le faatauvaa le mea lea e oso nei e fai. Le faavalevalea o lana mau lea e aumai nei, e aveese ia le Fofoga Fetalai ona ua palota. Ae na sau, o le fesili lena lea na avatua muamua, na sau le Fofoga Fetalai ma aumai lona, sau o ia le Fofoga Fetalai, na sau o ia o le sui faipule. A o ai la na tofia? Na tofia e le Palemia ina ua uma ona tofi le Palemia. O ai la e aumai e Palemia? E aumai i i le Palemene pe a ua uma. Ae aumai i totonu ia, aumai e le FAST le latou sui, o latou lea e tu i ai le majority i lena vaitaimi i le amataga. Ae na uma loa na fai le harmony agreement lea i le amataga, amata loa na faapea, tagi alu loa le uaki, mea na lea na iloa ai. Lea lava na pisapisa atu ai le harmony agreement na, tele le mea la na i ai. Le mea foi lena lea na nofo ai lava le susuga a le Laauli, mafaufau pea ma mafaufau pea le mea lea na fai ai i i. Lea la e gagana soo ai lava le tamaloa, lea e fai mai ai Tuilaepa, e te tautala loa ou tautala. Lea foi na saunoa i ai agai se i tulou foi le taitai o le Taitaifono a le NPF, lea foi na fai i ai. Le upu lava lea, te tautala loa ou tautala. Le mea la lea lea ua tatou tilotilo nei i ai ma taaofai ai nei, manatu la ia lea la e afaina ai nei tatou. Ua outou silasila la i le mea lea ua tupu nei. Lea la o le a o nei e ave le Fofoga Fetalai. Ae a avatu nei la le Fofoga Fetalai ae fai mai ai le Faamasinoga, toe o e o e loke tou mea na i o. O le a outou omai la e aumai le taiu, le a foi, le taitai po o le po o le o lo o vaaia le Maota o le Fofoga Fetalai e a foi, e aveese e outou, o ia lea o lo o i ai le malosiaga. Ma e leai se mea, e tolu lava mea ia lea na aumai, gasegase, sui o se Minisita, ia po ua le lava foi le malosi. Ae ese mea ia ua fai. Ua taamilo e sue le mea e tatau ona aveese mimilo lava i ai faapea. A ia outou silasila i le mea lea na fai. Afai la o lea ua aveese le toaono lea, pe a faapea o lea na fai ai le faaiuga foi lea fai mai e palota ai ina ia maua le 2/3, tatou iloa ai i ina le piopio ma le sese. A lea e le o faia e le Atua le faataunuu le mea lena. E le o faataunuu. A o nei la na avatu ae faapea mai ia o lea foi e saunoa i ai ia le Faamasinoga, ave tou Tulafono e toe iloilo ma toe aumai. La ua la silafia e le Faamasinoga, ua leai se mea e maua, e leai se mea se pati a le toaono lea. O lona uiga e le o maua le majority. E le o maua le 36 po o le 35. Aisea? Leaga e tatau ona o i le faavae. O e fai tou faiga palota, ona tou toe omai laia lea pe tulai. Ioe. Po o a foi tulaga o lo o tatau ona tatou tilotilo i ai ma fai mai le Palemia o ia o lo o i ai le malosi ma o le Tulafono, leai, she's above the law right now. A lea fai mai le tala a le nobody is above the law. Leai. O le mea lea ua i ai Samoa, ua o uma i luga. Ua le toe i ai se isi i lalo o le loa. Ua o uma, ua above the law uma mea la ua i ai. Ioe. O le a la le uiga o lea tala above the law? Ua pule lava le tagata ia. Ioe. Ua leai se alolofa agai i ai i le a? I le Palemene, Fofoga Fetalai, Sui Fofoga Fetalai ma sui ia. O le a la le mea na tofia ai ia tatou e tatou itumalo, se i tulou ia outou susuga i sui usufono. O le a le mea na tofia ai outou tou te o i totonu? Na o tou te fetauai ai ma lalafo ai e lea ma lea upu e le tatau ona fai ai. Ma tou nofo faasinosino le Tulafono o le mea lea, o le mea lea, o le mea lea. Ua tele. Na amata mai lava nei mea mai tatou tilotilo i le vaitau ia ua tuanai e le HRPP, lea la ua faateteleina nei ina ua fai latou ma Itu Agai. Le a na tatou vaai i ai? Tulai Tuilaepa mai e leai, o ia sailele fai agai i le Fofoga Fetalai. O mea na tatou sau ai, lea tou te manino i saunoaga. A foi se le sa pule, ae i ai le kilipi lea sa aunoa i ai le sa avea ma Fofoga Fetalai o le faigamalo lea e i ai, lena tou te silafia le sa avea ma Fofoga Fetalai. O le nofoa lea, e leai se pule i ai. Saunoa manino lava i le tasi la e ta te tilotilo i le kilipi lena, e pule le Fofoga Fetalai i totonu o le Maota lea. O Sailele foi lea fai mai o taitai o le Malo, o ia lea e i ai. Aveese. O le Fofoga Fetalai, o le pule tasi lena o le Palemene, o le Maota. O le tiafau atoa, pule lea, Fofoga Fetalai. Ae a le Palemia ma lana taupulega, o latou ia e vaaia ia tagata faigaluega ma o ia lea. O pila ia e tolu lea tatou te vaai ai, Faamasinoga, Faamasino Sili, Palemene, o le Fofoga Fetalai. A o le vaega lea o tagata faigaluega ma Palemia ma lana Kapeneta. E ave la i i, pe approve mea ia i i, ona aumai loa lea agai i fea, aumai i le Palemene, pe talia, pe a ova atu i luga mea tau seleni e fai ai. A fai Tulafono, e fai e le Palemene, tapena ai. O a mea e manaomia e le Kapeneta ma Minisita, ave agai i le Palemene, iloilo pe tala. E tele Komiti la e i ai. A o le Faamasinoga, o latou e faia faaiuga agai i Tulafono ua uma ona tapena i ai le Palemene. A outou tagai ai i le tulaga e i ai le nofoa o le Fofoga Fetalai, o le nofoa lena a le Ao o le Malo. Silasila la i le maualuga tele o le Fofoga Fetalai, ae vaai e tuualalo lava i le tama lea, tuualalo lava i le tama ia o le latou manatu lava o latou mo le mea foi pe se mea faataaloga. Le iloa ona ava, le iloa ona tilotilo le tofa. O le a la, lea la ua avatu le isi point lea tou te tilotilo i ai po o le a. O le a la le mea ua tofi ai e Sailele ina ia fai ia lea na tofi ai loa, ua sui loa ia Sui Ao i le, o ia Palemia ua faalauaitele. Faalauaitele. Ae sui le, ia, ae fai le tofiga se i tulou le Ao Mamalu o le Malo, 2 terms. O ai la le e le o i ai sana term totonu o tama o title ia i luga? O ai? Leai ma se mea o tofi ai le Palemia pe tai fia terms mai le 23 tausaga lea na i ai. Ae tuu aunoa lava e pule lava po o le a le umi e soifua ai le Palemia. A o lea ua nofo faa fai le tai 2 terms a le Ao Mamalu o le Malo, o le faatumutumuga lena o Samoa e tua i ai. O ai na aveesea le mamalu o le Ao? Aveese Sailele. O ai na aveesea le Masiofo? Aveese Sailele. A o le a le faatino? Susuga i le Ao o le Malo. O le faletua, o le susuga i le Ao, a ua aveese foi. O le a la le mea le tilotilo ai tatou Samoa, po o faapefea ona fafau nei mea? Pe faapefea ona tatou tapena i mea nei? Tilotilo i le faavae lea na fai, lea foi na malepe mai ai ina ua fai ia foi ia tautinoga. O le a le mea o lo o i ai i le faavae? 45 aso mai le aso e tofia ai i latou, a uma le 45 aso e le i Amata le faigamalo, ua toe soloia ai. A lea na fai, 45 aso, ae kami ai i tamaloa lea. Kami ai tua i i. Na o atu laia lea faavevesi ia le taimi ua usu le fono o le 45 lea na fai, ma latou fai mai na fai i lalo o le faleie. Oi, o le fesili la, i lau susuga Sailele, o fea na fai ai, na amata ai le faigamalo? Na amata le faigamalo na fai i totonu o se maota. A na tou te matamata i ata na amata ai na saini i fafo, lalo o niu, i luma i Mulinuu. Na na saini ai le osigā feagaiga ma sisi ae ai tagavai o le a? Samoa ua tutoatasi. A o le a la le mea ua aveese ai le tutoatasi? O le a le mea ua aveese ai le Independence Country of Samoa ae tuu na o Samoa? O le vaega foi lea na fai. Tatou te fesili uma i mea nei, pe aisea? A o le mitamitaga o tatou Samoa, o le atunuu lea na muamua pulea e ona tagata. Independence country, tutoatasi. A o ai? Pasefika ma le lalolagi. Na latou faitauina si nei atunuu o Samoa, ae ua latou... A o le a le mea lea e i ai? O atu loa aveese ae tuu i ai, na o Samoa. Ua aveese ma le Western, ae tuu Samoa. E iloa la tatou Samoa? Leai. Tilotilo lava Western Samoa, Independence Country of Samoa. O le a le mea lea e faaleo ai tatou i totonu o le UNDP, o le UNO, United Nations, Independence Country of Western Samoa. E le o alu na o Samoa. Na o tau lava tusi i totonu o luga i i, ae faaleo mai lava i luga Independence. E a la le mea e le mitamita ai ma tatou toe tilotilo, toe lalaga mai mea ia na aveese. O le mamalu lea na tapena e outou tuaa ma o tatou tuaa ua lalago mai tiasa. Aisea? Ae a se manuia o Samoa mo nei ma a taeao. Ae i ai la le fauga o le mea lea le Fofoga Fetalai, lea ua fau. O le mea na pei o le upu lea na tatou tilotilo ai, a? O le mea lea e fafau, e fafau, e fafau. A le gagana faa-Samoa, ua toe pu lava le vaa o Tia ia Tia, se i tulou. Ua toe afaina lava latou ma toe afaina lava latou ona le a? O le latou faaiuga sese lea ua fai. Mea lea le tatou atunuu, o lena ua avatu le agaga pei ona vaai faale-mafaufau i ai. E le o se tau faaleaga po o le a, ae ia tatou tapena mai, tatou tapena si o tatou atunuu. Na o se tuualalo pe afai o e faafofoga mai lau susuga a le Laauli a le Malietoa, o le a le isi laasaga Samoa e tatau ona fai nei? A lea ua tatou nofonofo lava, ua tuu lava le faigamalo lea o le minority, ua tuu foi le HRPP lea se i fai latou mea ia. A lea ua tau atu ai, ma le gagana lea ua fai mai, leaga e le e fia Palemia ia susuga Laauli. Leaga a o atu loa, la e fai mai tagata, ona e musu le vaega lea, e Palemia Laauli, leaga e maua uma ai mea. O le talosaga a le, ia, e avatu i ina i lau susuga Laauli a le Malietoa, mai le siufofoga o le taeao fou. Ioe, mai Long Beach, California nei. Ioe, fai mai e a? Taeao fou. Ioe, aua tatou te toe nofoai loa. Ae na ona matou tuualalo atu, savalia loa. Savalia e lava le tou toa 20 lena. Afai foi e malilie i ai, leaga lea la tapa fua, la avea fua foaga na itumalo. Lea la afaina uma itumalo o tagatanuu o Samoa, talu ai le mea lea e tupu i le Maota. Lea la faapea ai le va, le gata i le va o itumalo, lea ua fai mai ua la va aiga, la aisea? A o le tuualalo a le siufofoga o le taeao fou, lau susuga i le Laauli, aemaise foi o le tama matua, ia po o lea foi Faalagi, ia lau susuga Vena Ale, ia aemaise foi le toatele tupu ma tamalii o le aiga FAST, o lo o i ai nei le toa 20, savalia loa. E lelei tou savalia o le ao mamalu o le Malo, aua ne i toe tuua. A tou savalia atu loa e turn down ma mea ia lea ua outou vaai i ai, o i la tatou te iloa ai loa, po o fea lea e tutu ai ia i latou ua avea ma ulu o le atunuu, latou o lo o taitaia le atunuu. Ae a fai loa lena, ave loa i ai, faataape loa, faataape faigamalo. Ua lava, ua ila si o tatou atunuu. O lo o tapuai mai tama ma tina o toeulutaia ia o Samoa, o i latou ia o lo o latou ula le mulila ma latou faatagisia, tatalo ao ma le po, alo ma le po, ina ia ia manuia Samoa mo nei ma a taeao. Aua ne i toe, aua ne i o tatou toe taofia, na o le talosaga e tuu atu. Savalia loa e ao mamalu o le Malo i la outou faletui o lo o i ai nei, o le a se tali e aumai, faataape loa. Aua le popole fua i le Tala o le Tupe. E aumai e le Atua le tele o le tupe e tapena ai la outou faigamalo pe afai tou te fai ma le amiotonu le mea lea. Ma e le, e toe tu mai ia le aiga FAST i le 2026. Matou te le faapea ua matou valoia pe a, leaga ua, o lea e lagona uma e tagata ma latou iloa uma le tulaga e i ai. Silasila, o le a aveane atu matou lea o lo o taumalele atu i Ausetalia, Niu Sila ma tele o ma Amerika o lo o fai ai ia mafutaga a le aiga FAST, ae se i silasila lava i totonu o Samoa. Lea na molimauina lava i Puleono lea sa fai le fono, oka se matautia, matautia. O le a la le mea tatou te iloa mai ai? Lea ua tau mai lava i i, toe tu, e toe oo ina manumalo mai le Vaega FAST. A o le matou lea tuualalo, leaga ua fai si gasegase tele ua afaina. Aua ne i toe faatali, tapena loa, savalia loa, aua ne i toe avea se tusi. Ua se i tulou lava, ua tiga foi ma tatou matauina, ua pei ua fai talaula fai mai o le tusi, tusi, tusi atu i, tusi mai i, tusi atu. O le manulauti ia, o le savalia. O le mea lena e i ai le tofa ma le faautautaga a lo tatou atunuu. Po o le a le mea e tupu, totonu o afioaga, savalia, ave le faatoesega, ave o le a le mea o le a iu i ai le manaoga po o le fono a le nuu, e talia foi e aiga pe a i ai se mea o tupu. E faapena foi la le faigamalo. Afai tou te talia le matou tuualalo, talitonu mai, o le Atua na te faia vavega mo le toa 20 o lo o taumafai nei aua le faigamalo. Aua ne i tatou toe tuua se avanoa, savalia loa, tuu ai pea mea ia se i fai pea ia faamasinoga a le aualii ia e o e ave. A ua uma ona ave, e omai toe tau mai mea ia i luga o le atunuu. Ua tiga le faalogo a le atunuu i pese soo ma latou fai mai e a ma le a ma le a. Ua tele foi saunoaga, e le gata ina aumai saunoaga a le Taitai o le HRPP, a o saunoaga foi e aumai e le o lo o fai ma taitai o le tatou faigamalo. E le o a o toe i ai la se pati o i ai i totonu e tusa ma le faavae o Samoa? A ua leai, auala lea. O le a la le mea ua le fai ai e le e Tuilaepa ma le HRPP, a o le mea a o tutū mai le faigamalo, na ona sese lava fai mai, toe o fai le faiga palota. Tulafono lea lea e i ai, le a ma le a ma le a ma le a. Faapea la ua sui le Tulafono lea, lea na faapea o le a maua le 3 vaega, leai o lea ua taofi. Taimi tonu lava la lenei, faasao loa. Aveese, aveese uma le 15 lena, pe afai ua lavea i totonu o le lio lea, ae aumai le 20. Ma e manatua foi, o lea e manatua, e o le 20 lea, na amata mai ai le faigamalo lea, i le taimi o le 2021. Na amata mai ai. 17 i latou na o ave ia le lesitala le faigamalo, lea na ala ai ona toe maua le 20 lea ina ua oo atu i ai ia Olo ma, ae toa 17 lava i latou na amata, toatolu lea na o atu loa maua ai loa le 20, lea na amata ai lava ona sau loa le faigamalo i lena taimi. A lea foi ua toe oo i le mea lea, lea foi ua toe tuu foi i le 20. O lona uiga, e i ai le galuega a le Atua o lo o tapena mo le manuia o Samoa. Ua lua ai nei nofoaiga a le FAST o tapena mai lava e le Atua i le tai 20. Ioe. Ia, o le mea lena e pei ona avatu ai i le mataupu muamua lea i le tatou Fofoga Fetalai, ona fai lava se lagona, leai, aua ne i o tatou, e tolu lava i latou i vaega e tolu o Samoa, Faamasinoga, o le Palemene, ia, ma le vaega lea o lo o i ai le Executive, lea e i ai le Palemia ma lana Kapeneta. Ae leai, e le pule atu i lalo i le Palemene agai i luga i le Fofoga Fetalai. Tele foi o mea ia matou te faalogologo atu, ua sapasui, ua lalau nisi mea le tatau ona lalau i totonu te sui a faipule. Ae o lo o toa lava, o lo o toa lava le Afioga i le Fofoga Fetalai ina ia ao mamao Samoa mo le lumanai. O le mea lea, ia o lena le mataupu muamua. Lau susuga i le Laauli a le Malietoa, tapena loa. Ioe, lea ua uma le aso o le Eseta, 40 lea na savalia mai, tapena mai ai ia le tatou alii ma le tatou faaola, lea ua maea. O le a la le isi mea lea ua aumai nei e le Atua, tulai ia ma tapena loa aua se manuia o Samoa. Lea ua uma, uma le aso o le Eseta ma le toe tu, a lea ua toe tu manumalo lo tatou alii ma le faaola, tapena loa le auala lea, toe o ai ma le tatou faaola, o lea ua toe tu mai, aua e oo mai loa ma le Agaga Paia, o le malosiaga lena o la tatou aiga FAST, tapena ai le auala aua le faaiuga o lenei tausaga. O le mea lea, aua le fefe ai. Ioe. Ma e aumai foi e le Atua nisi tupe se tele e toe atinae ai le manuia ma le faalautelega pe afai savalia loa. Ioe. Lelei lava le tuu loa, ua uma tusi, ua lava na tusi. Ae lelei loa na savalia ma ave la outou tuualalo po o le a se saunoaga a le Afioga i le Ao Mamalu o le tatou Malo. Ia aemaise foi se fautuaga i le susuga aemaise foi o Afioga Sui Ao o le tatou Malo. O la ua atoa le team lea, latou te maua ai se tofalaiga, aumai ai se mautinoa ma se tapenapenaga ina ia talia se tuualalo ia aemaise le mafatiaga o lo o tulai mai si o tatou atunuu ma le gasegase a Malo ina ua tutupu mai nei mea. Ioe. Pei o le pese na amata ai o Iesu, o ia o le tupu moni. Ioe. O lona uiga la, ia tatou faamautinoa Ma ia tatou talitonu o Iesu, o ia o le tatou taitaiau, mai lenei 40 tausaga o tatou savalia mai, tapena ai ia le vaitau a o alo atu i le toe tu i le eseta, le maliu ma le toe tu mai. Laauli, se i tulou, lau susuga Laauli a le Malietoa, tulai loa, ioe, ave e latou uma ma outou o. O manuia na, o manuia ai foi Samoa mo nei ma a taeao. O le pese lea, fai mai ia le tasi foi o vaega fatuga foi, ia e mafai foi ona tatou faalogologo i ai, ia mai le puni na tofia e le Atua Samoa. Usi maia lau faafofoga. Samoa lo'u atunuu pele ta te faanoanoa Le puletini ua salalau i le vasaloloa Ua iloa ai e le lalolagi ua fesuisuia i Samoa Talu ai o le fia poto ma le fia iloa Samoa e, lo tafaavae lena, e le o le tino, a o le agaga. Afai e tumau, o le tagavai lena, o le atumau le manuia mo Samoa. Na tofia e le Atua Samoa ina ia pulea e matai. Aua o lona suafa ua vaelua i ai. Taunana fua le tetea ae manino lava o le mata o le vai. O le aano moni ua le toe i ai ni matai. Samoa e, lo tafaavae lena, e le o le tino, a o le agaga. Afai e tumau, o le tagavai lena, o le atumau le manuia mo Samoa. Fai mai ua sese ona filifili sui o le fono sili. Ina ua malo lelei loa Igilisi. O isi foi ua popoto i le Igilisi ai leai o se faautauta. Pe le o tafaiga taea lona iuga. Ai Samoa, lo tafaavae lena, e le o le tino, o le agaga. Afai e tumau, o le tagavai lena, o le atumau le manuia mo Samoa. Ai Samoa, lo tafaavae lena, e le o le tino, a o le agaga. Afai e tumau, o le tagavai lena, o le atumau le manuia mo Samoa. I o manuia mo Samoa. E a la le pese lea. A, fai mai e a le puni a lavaa, tama o Puni, na tofia e le Atua Samoa. E le i tofia lava e se isi. Ae a, na tofia e le Atua. Fai mai ua sese, ona e a, e le lava le Igilisi. Leai, na e sao. Ioe, manatu o nisi e le i lava le Igilisi. Leai, na e lava ma totoe le faasoa a le Atua i o tatou tuaa. Ua lalago mai tiasa. Ae a, le pese fai mai na tofia e le Atua Samoa. A le manino a, tofia ai outou matua ma o tatou matua ma tuaa ua lalago mai i tuugamau po o tiasa, ona o le a? O le alolofa mo Samoa mo nei ma a taeao. Fai mai e a ia le si o tatou atunuu faavae i le Atua Samoa. Ae fai mai lava le upu a le pese, ioe, na tofia e le Atua Samoa. Ae fai mai e a ia le aiga o le faatuatua, faatuatua i le Atua Samoa ua tasi. O le a la? Tasi le loto, tasi le fatu, tasi le agaga. Tolu. Tolu. Tama, le Alo ma le Agaga Paia. Ia, o le vaega lona lua, se i o tatou faasoa. Ia, masalo o le vaega mulimuli lea, e lea o le a faasoa atu ai, ia ona ua tulata foi le taimi, ia e pei ona i ai le matou polokalame i lenei itula o le afiafi. O le vaega lea, e le, o le tatou EPC, le vaega o le eletise lea e motusia nei i totonu o si o tatou atunuu. O le fesili ia, pei lava o lea se i tau avatu pea se fesili ia i le tatou, o le a le mea ua tupu ai? O le a le mea ua pe ai? O le a le mea ua motusia ai? Manatu, o le a le mea ua le afaina ai Savaii? Le motu tele i Salafai. Sa tatau ona pe uma lava Samoa. Ona ave laia lea o le SOE lea, e lavea ai uma Samoa i le mea lea e i ai nei. A o le a la le mea lea e tupu nei? Lea ua ave le faasea ma tatou vaai i mea ua tutupu. E le te i te i tupu fua. Leaga e le sese le tala lena a le tatou atunuu. E le te i te i tupu fua. Na sisio loa laia lea o tatou fai mai o laina ia ua motu laina ia. Tatou tilotilo faale-mafaufau i ai, fuluasou, pe ono ea ia vaega ia o lo o i ai a tatou i le power. O le a le mea ua motu faatasi uma ai lava nei vaega uma? Pisaga, o i i luga atu i Magiagi. O le a le mea, o le a le mea ua le motu ai na o se vaega e alu i le suauu, pe afai o lea. O le a le mea ua motu ai le vaega e alu i le vai? Lea tatou te faaigoaina e alu le pea i le vai. E le o pe se vai. O le a le mea ua motu ai le vaega lea o lo o sau mai o i vaitafe tetele foi ia lea e sau mai luga i ina ia tatou i le alu lea i Lalomauga? E i ai le pogai. Fesili lava tatou Samoa. E i ai le pogai o mea uma. Leaga a tutupu loa ni mea faapea, ua i ai le liu ua mafai ona tapena ai se vaega ina ia tape mea ia. Aveese le mea lea, ina ia alu i ai le mafaufau o tatou i tulaga ia ua tutupu mai nei, ae galo ai le mea lea e tupu. Le mea pito sili lea ona silafia lea e tupu. Ioe. Te i lava lea ua tupu. 2000. Faafefea 2000 Upolu, 2000 Savaii. Ae la e tamomoe e fiafia Savaii ma. Ioe. Ae a Upolu? Lea ua te i au. Lea ua te i au fai mai ua. Lea ua lua. Ae silasila la, o le a la le mea ua le ave ai se 10 miliona ia Savaii e stand by mo a latou afi la e i ai? 10 miliona. A lea na fai o le 10 miliona aua afi ia mo Upolu. O lona uiga o le tala lea, ia tutusa, ia aiatatau. O le a la le mea lea ua rent ia afi ia i fia miliona, ae tatau foi ona ave tupe a Savaii ia. E tapena ai Savaii. Se i tulou lava, lea ua saini nei e Le Ao o le Malo. Se i tulou lau susuga i Le Ao Mamalu o le Malo, i le vaega lea e avatu fua ai ia, e leai ni tiute, ioe, mai Ausetalia ma Niu Sila ma Amerika, i mea ia ua tutupu, appliance, mea o pusa aisa, o masini, o mea uma. O le a la le mea ua, e tutusa foi la ma Savaii la e ola. Leaga e i ai foi la le faia, e i ai le complaint na aumai nei e Savaii, ua le tutusa. Ua tatau ona tutusa. Afai o lo o mu i, ave la se vaega i Savaii. O le a la le mea ua fai ai le SOE na o Upolu, ae a Savaii? Ae fai mai le faalagiga, pule ono, ioe, Tumua ma Pule, Ituau ma Alataua, Aiga i le Tai ma le Vaa o Fonoti. O fea la o i ai? O fea la o i ai? A o le fesili lea ia tatou, o le a le mea ua le stand by ai nai nisi afi, ia leaga mai lea afi, a o lea ola mai afi faataavale ai lea vaega. Ioe, po o afi e alu i le vai, po o afi e alu i le suauu, po o afi e alu i le la, solar system. Ua tele mea o atu ia tatou. E oo ai cable ia alu ai i lalo ia tatou internet. Ua le faaaogaina tai fia miliona lea na aumai ai cable ia tatoso mai o i Fiti sau ai loa sau i. E le o cable lava lena lea ua ala ai nei ona tupu le tele o le mafuie ma oo atu ai nei mala ia Samoa. Leaga lea ua o i lalo. Those are electronics, those are big power. Ae a le mea sa i ai Samoa? E tai lava i luga nai latou uaea. A pauu lava nai i afa, e na o nai pou lava. Ae a? A o le mea lea ua fai nei, e moku mai o, ua tele le tamaoaiga lea ua maua nei. Ae moku mai lava le eletise i o, o agai i tua, o taamilo, a lea ua soo le atunuu. O le a la le mea ua tatou le taumafai ai e tilotilo ma vaai po o fea? A lea ua famanao nei e fai se Commission of Inquiry. Ke le auai au i lena mea. O le mea e fai, o le mea loa e tupu, saili le fofo. Tupu loa le mea, saili le fofo ina ia, ia ogatasi. E i ai le upu e ogatasi le futia ma le umele, ina ia, ia lelei ma tapena loa. Ia ae a, o lea ua leva ona pe mai le power. Ua leva ona pe, leva ona pe mai le eletise i totonu o Upolu. Leaga mai lea itu, leaga mai lea itu. Ia, e le o avatu ia se, e le a foi lele se faitioga, ona e faapea ua matou taumafai ai. O le fesili lena, o fea la nisi vaega e stand by? E le mafai ona ola nisi vaega, nisi vaega o lo o alu i suauu ma nisi afi o lo o stand by aua ia. Ia lea ua tatou talanoa fai mai o le faigamalo lea. Afai ua leai se mea e tapena i ai le faigamalo lea ua tuanai atu, la e silafia e le Atua. E i ai le taimi e aumai ai i luma. Ae tapena tatou, vaai le long term, make a plan, let's meet our goal. O le upu lena i le lalolagi nei. You cannot make anything pe afai tatou te le taumafai e sue ma tapena po o le a le goal e oo i ai tatou. Mea lena na ala ai ona fai le upu lea o le auro, siliva ma le apamea. Ioe. Nai pisinisi laiti le apamea, siliva o nai pisinisi e pei o BP mo le isi. A o le auro, o le Malo. Pe fai mai a o la e fia le gau, fia le a ma le a, e le gau se faigamalo. Ia a gau o le auro, e alaga gau le faigamalo o le o fai pepelo mea, ma fai mai o grants, o a mea ia, o a mea ia. O le a la le mea tatou te faamautinoa ai mea nei ma maua. Na ona saini lava o mea ia ua tutupu mai ia Saina, happen loa. Happen loa. Amata ona liliu mai Saina i mea ia. Ma e le po ma le, e sao lelei. Na fai na amata mai e Sailele, saini o agreement. Lea la ua toe fai nei, ua faaui, ua faataga fai e le Palemia i visa. Ae leai, o agreement ia lea tau faasaosao. E. Le la le mea ua le aumai ai faaali mai faapea mai ma faapea mai Samoa, vaai mai outou. O le pepa lea, ua tou vaai i le tamaloa lea o Trump. E saini le executive order, o mea uma, faaali. So o se atunuu e faaali. A o Samoa, saini gugu lava. Na o atu ai lava lea i lalo o le kapeta, kami ane ai i i. Ioe, tuai loa laia fai mai, o le vaega lea na o e o i Hong Kong, kami ane ai, o ae saini a latou fefaatauaiga i o. E leai se Minisita e alu e fai se mea e aunoa ma se authority. Leaga ua leva ona ta faigaluega i o. Sole, se e tatau ona outou faia le tala lena i nisi o tagata e le o malamalama i le tulaga o lo o i ai le oniga o le Kapeneta ma le Malo. Ua leva foi ona taamilomilo i totonu o fono a Kapeneta ma mea. Ae aua tou te tuuaia. E le faapea na o. O le a la le mea, vaai la le manino lelei, lea la tau atu la, vaai la le manino lelei. Se i tulou lava ia le Minisita o le sui usufono, se i tulou ua tapafua Analosa, la taatia le molio, Analosa. Ioe, lea na tuuaia na alu saini, o le a? A la na fofola mai lava i luma le tusi. O i ai se agreement na saini? Na o le pau lava certificate, that's it. E le sainia foi se tusi se igoa Analosa. Ua fiu e sue, ae a mea lea e feaveai nei? E feaveai fai mai na alu atu ai, ke ua faapipii atu ai ma le susuga i le Laaulialemalietoa. Sole, sole, se le va, se i tulou lava, e le valea uma Samoa. O Samoa ua ao, o Samoa ua lava lo latou silafia, ua toatele foi tama fanau a si o tatou atunuu. A lea e aooga, ua maua sikolasipi, ua latou iloa vaega uma o lenei, so o se matata, ua oo i ai. Pau nei o le atunuu e laitiiti i le Pasefika, e toeitiiti soo le lalolagi. E la e afifio ai o tatou suli i Samoa. Ta te te i faalogo atu i lea ogamea o Alapi, o la e i ai. Faalogo atu i nei ogamea o Egelani, o la e i ai. I o i Iapani, sole, o le matua, ae a? Ona o le a? Saili malo. Ioe, alolofa ia Samoa. Ae o le a le mea lea e fai nei? O le a la le mea ua le aumai ai ma faamanino? A lea na fai mai, ia o lea ua aumai afi e 5. Ua le toe pisa mai lava i mea la e fai ai tua i fea, lea afi i fisaga, le afi la i Fuluasou. Ua le toe pisa, a lea ua o i afi ia e 5 na aumai, lea e aumai e rent e tatou tai fia miliona. O le a la le mea ua le ave ai foi ni afi se 5 ia i Savaii e stand by i Savaii, a uma loa e le faaaoga, ave ai i o toe faafoi fai ai e le i faaaoga afi ia a Savaii. Make an agreement. Be fair. Ia tutusa uma tagata. A o le a le uiga o le HRPP? Aiatatau tagata. A o le a le mea lea ua fai e tatou? Lea la e pei e gagana ai lava ma fai mai nisi, o le mea e lelei ai Upolu, lelei ai Savaii, lelei ai Manono ma Apolima, lelei ai Fagaloa o nai aiga ia o le tai. A o le a le mea lea e fai nei e tatou? Pe aku i, ioe, ua le ola lea vaega, ua le ola lea vaega. Ia lea ua sau nei le faamai lea o dengue fever. O le a la le mea lea e tupu ia Samoa? A ua outou silafia o tele o fale ia na fai, lea ua omai nei fai mai ua kukulu. Ua tuai foi la e sailele ma le vaega le fai mai o le fast. Ae a, leai se maintain. There's nothing. So o se kamupani tele lava, e i ai le latou forecast faatatau i fale ia, ina ia uma le 6 masina, siaki. O lelei le ili lea e alu ai i fafo le savili lea e faatatau ina ia aua ne i pe. O lelei ia vents ia o mea ia, o lelei le mea lea, leai se mea. Ae na ona tutulu lava, o le faigamalo lea lea ua tupu ai nei. O le mea lea lea ua leaga o grants ia lea na aumai e le lelei. Ioe. Lea ua tuai lava i le taimi nei, ua tuai i le taimi nei. A o fea mea na i ai? Ua laulau mai nei uma nei mea, mai cable e o i lalo o le sami, aumai ia nei mau mea e fau ai i luga, ua a nei la? Fai mai e lelei le eli i lalo lea. A o le mea lea lea e tupu ai nei le afaina o tatou i Samoa, o le eli i lalo. Lea ua toe foi Amerika i le mea lea, toe tai uma i luga a latou uaea. Ua alu i luga, ua toe fai pou. Aisea? Ua iloa e Amerika o le malosi o le o le uila lea i lalo. Leaga e susu loa, ia o i ina e tupu ai le faalavelave. Ae a sa tatou? Lea la ua tuai. Na uma loa laia lea, o le fesili la lea ua tulai mai nei, lea la ua oo loa i tupe. Fai mai e fia miliona lea na alu ese le isi CEO la e i ai. O le a le mea o le a tatou misa ai i tupe? Ni a outou tupe? Ni a matou tupe? Ioe, ioe, o le tali lena. Pau lava ia vaega e lua, pau lava lea, o le eletise ma le vai, vaega ia lea e i ai le sao o Samoa lea e ave i ai i totonu. Ioe, e leai se expenses tasi e vaega ia. Mea lena lea e lilo i si o tatou atunuu, o le vai ma le eletise, tupe ia lea e maua, ioe, ave i tatou. Totonu e ola ai le tatou atunuu, ae lea e o atu le aualii ae fai mai, oh, ua alu le 10 miliona i fea? Ua uma ona fai le fia 7 miliona lea, a o lea ua leai se tupe. O le a le mea o le a tatou toe o ai fua? O le a le mea o le a toe suesue ai? O le suesue o mea ia, o le fai ia lelei, fai ia mautinoa, sue tusi, fai tusi tausaga uma, ave, ina ia manino ma ia aua ne i toe tutupu mai ni mea faapenei. A o le a oo la e tauaimisa e fia tupe lea ua alu, fia tupe ua alu, a lea e pe ia le pao. A ua le fai se mea e aumai ina ia faaola ma ia fai. O le a le action plan e tatau ona fai i mea nei? A na o le nofonofo lava fai mai, ia, o lea se i fai se komisi inquire. Se i uma ona vaai ona o lea ua leaga le cable lea e sau i lalo, ua motu le uaea, ua a ma a. That's not the point. O le point, le a le action plan e tatau ona tilotilo i ai ia i latou uma ia i totonu, lea e mea tau electrical foi lea, technician, o le a le mea e tatau ona fai e le tagata lea e tusia le ata, o le a le mea lea e tatau ona fai e le vaega lea. Aua o la e i ai uma lava plan o so o se mea. La e i ai uma. O lea foi ua le vaitaimi lenei, ua tele le poto ua mai luma. Technology is, e le o toe i ai se mea e lilo. E oo lava i mea nei e pei ona outou... O lona uiga e i ai ia mea foi ia na ona avatu lava, tuu, search atoa, maua ae o o lea e tupu ai le feai. A lea la taaalo lava tatou. Lea la tatou faapea, vaai atu pea e le o iloa. Ua iloa e Samoa mea uma. Aua tatou te taumafai e nana, leaga o lea ua iloa. A tatou vaai foi la i mea ia ua o e fai e fua ai ia, lea na fua ai ia mea, drone foi ia ua fealuai i luga. Ioe. La e pue uma ai lea mea, pue ai lea mea. Ia na ona alu lava o le tama na toso atu i i le mea, fua ae fua fua. A lea sa fai e Saina fua ai tua i fanua na. Ioe. Mea la lea lea na tupu nei loa le mea lea. Na o ngā pakakū a ua amata na sau le mea lea ia Saina le Vesa. Te ia ua pe uila a kākou. O koe faalogo atu la o tatou toe pisa ai le aualii ia i le visa lea na fai. Leai. E i ai ma isi mea. A o le main lava lena. Leaga e a? 200 toeitiiti lava 7.4 piliona le ou ai Samoa. Ae ana fai le uafu lea i Vaiusu, talofa si ou alofa. O le uafu lena a le militeli a Saina. Ana fai le malae vaalele la i o i Tiavea, malae vaalele lena la e faasaga agai i Tutuila, leaga o la e iloa e le vaega, Tutuila o le tasi lena o territory a Amerika e le o iloa e nisi o le Pasefika, o o lea e tatanu ai le tele o mea tau lelei a Amerika. Ioe, e vaai ai i mea lea na fafau. Ae fai mai, leai o lea e tau fai i e mai ai vaa, tele ai tatou oloa e mai i ma tele ai le tupe e maua i container. Manatu palapala, polokiki leaga, leaga e le o toe, le o toe matua malamalama lelei tatou Samoa i le polokiki. Ioe, talofa. Mea lena ia tatau ona tatou iloa ma ia silafia e Samoa mea ia lea e i ai nei. Tupu loa le mea, make an action plan. Fai, sue. Ae le o le nonofo ai lava ma faatalitali, ona o loa lea te i ua aumai. Fia le tupe lea ua alu a tatou lea ua aumai nei e le SOE? 400 miliona, lea foi o le a toe aumai le isi fia miliona. E a, taumafai e ina ia faaitiititia. Leaga o le plan lena o la ua uma ona fai e le coalition. Pigi, aumai i lalo. Tou te fiu e aumai i lalo, ave ai i luga e le Atua. Moni lava. Ioe, e atili ona ave i luga e le Atua. Le iloa po o le tausaga lea, le iloa pe 2 piliona pe 3 piliona le tupe. Ae gagana, e le gagana lava lea lea sa fai e le HRPP i aso ia. Fai mai le deficit, deficit. O le gau. Ioe. Ae pepelo ai ia Samoa fai mai o lea e maua le a ma le a. Ia la ua toe taumafai nei e aumai le mea lea i i. Ae tou te faalogo atu loa alu le Tala o le Tupe sau ai ma sailele, sau ai o le deficit, deficit. Sole, ua pei ua fai ma tala sua foi ia. Se o le tefesiti foi a le aualii ia lea o le a aumai. O outou toe faalogo o aumai i Tala o le Tupe talu ona tulai mai le faletua ia Agalosi. Ona o le Tala o le Tupe muamua lea a Lautimuia. Se i tatou faalogo lea, leaga o lea e alu i le vaega lea e toa-15. Ioe, malamalama uma. Ioe. Mea foi lea lea e tulai mai ai nei i le tatou pasene lea tatou te o ai nei, lea tatou te vaai ai i ai. Le pasene lea 10% o le 51, lea e 6, matautia. O numera na e pito sili ona ese i lenei lalolagi. Ioe. O le 10% o le 51, e uma polofesa uma tagata uma, matua le malamalama pe faafefea ona sau le 6. Leaga o le numera faa-Roma, matua matautia le numera lena na aumai e le Atua. Ia, e manatu i lenei itula, ia o lea o le a tau faaiuiu la matou polokalame, ia ae ona o le tulaga e pei ona avatu ai, Samoa e, vaai Samoa, lau palota mo lenei tausaga, pe oo i le tatou tamai palota laitiiti, tautuana, tautuana ma outou. Aiga FAST, tautuana. Tatou te vaai i le lumanai manuia, fotuai mai mo le agai i luma o Samoa, mo nei ma a taeao. Lea la ua outou faafofoga ma outou vaavaai i ai, lea ua alu lava i le tosi lea e alu ai le tofi Palemia, alu lava i se Tama a Aiga. Leai, na e alu lava i sui foi lele, o ai, o ai, o ai, o ai e oo i ai i i. Ioe. Ia, ae talitonu le agaga ma le faamoemoe, ia aoga. Tatou vaai ma ia aua ne i o tatou faapea, a mea o le a le tulaga ua i ai. Aga oge Samoa, Samoa e, aga oge Samoa, faapea ua leai ni taumafa ma ni mea. Sole, a, e mananao e avatu i le mamoe ma isi mea, ae a la e fau? Tele, manupapalagi, mamoe, oki, aemaise o le talo, fai, ulu, na e pala le taumafa. Ai ono tatou manatu o le suka, o isi mea ia e avatu i fafo. Ia lea matau atu o lea foi na matamata atu po ua fia e lea tausaga na aumai ai lea na aumai ai taga suka foi ia e ega ia na avatu e matua palapala e le iloa po o fea e mea mai ai. Lea sa faaali mai foi e se tasi o faiolo. E oo foi i mamoe ia na avatu. Ioe. A le mea lea Samoa ai, lea lava e lo o tatou faia lava le tala foi lea, tagi lava e Samoa i ona laufanua. Lumafale i le sami, ae tuafale i le papa. O lona uiga o lea upu, tatou te maua le figota i le sami, ae maua foi le talo, fai, so o se mea e maua i tua. Mea lea Samoa ai, tautuana, ioe. Afai foi o le a fai lava lenei mea ma pe, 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 ia lea la ua saini nei le... Afai nei la e lau mai nei ma ni mea a tagata Savaii, se i tulou ia Puleono, e aumai ma ni mea, ni pusa aisa ma ni mea na e suesue ae faapea foi o Savaii. Ia te lea ua tiute fua. A lea ua uma ona saini, o ia tatou o uma i le mea lena pe a ua saini uma, so o se mea, aumai uma, talia, tutusa, fai tutusa uma, ona tatou iloa laia le e moni. Ae vaai action plan ina ia fai, fai ia ni forecast uumi tai 10 tausaga, tilotilo i ai, uma lea 2 tausaga pe 1 tausaga, vaai po o work le repair, make it out. Lea e i ai tupe, lea e i ai supplementary. O le mea lena na ala ai ona fai le supplementary e le Kapeneta, oi e le Palemene, ona a i ai tupe ua, se mea o need, a le, e le supplementary na fai ane. E se a? Ia, na ona faapena atu. A o le mea lena sa matou i ai. Sa fai tala o le tupe, na ave laia lea ma le supplementary, e back up ai. Ina ne i te i ua tupu mai se pefea, ia aemaise o mea ia o mea foi ia natura ia a tatou, mea fa ma mea faapena, a o la e i ai le supplementary a mea lea. Ia, lea o le a ta atu le pese lea, ina ia nogo puelii ai foi, ia a maea, ia ona avatu loa laia lea o la matou faatofa, ia ma avatu ai le pese mulimuli, ia a o le pese lea, fai mai Charles Tautiofi, e le tuuna oe Samoa. Pese mai ia lau faafofoga. Manatu le mafutaga o e malu O e manatua mai ita o tumau ita i lou fatu Po uma ta te talanoa ai Momo'o sao se aso Sao se aso Tatou e fia vaai Usu e e fuli mai lou tuala o pele O te le tuna oe Tau o saosaogi O lau fusi ia manatua ai Usu e e fuli mai lou tuala pologa Te le lava Afai o lea A'u pele ua lava lena Mafai o le lau pele ua lava lena. E whaanoanoa ua foli mai. O ia au e lo'u fatu ulufia ai. Le gaosa ua le mafai na tini lufia vaai. Afai ua e fulitua mai le fiafia ua ina vaivai. Usu e fuli mai lotua lau pele o te le tuuna oe. Tau o saosaogi o lau fusi ia manatua ai. Usu e fuli mai lotua le pologa talelava. Afai o le lau pele ua lava lena. Afai o le lau pele ua lava lena. Afai o le lau pele ua Tasi lea o fatuga ua lauiloa i lenei vaitau, fai mai e le tuuna oe. O le tele o le uiga o le pese lea, so o se mea e faatatau i ai. Pei la ona tatou maua i lenei afiafi, e le tuuna oe e le Atua ma i tatou uma, ona o le a? E ui lava ina tatou mafatia i mafatiaga o lenei soifuaga ma le olaga nei, ae ua avea lenei pese foi a se tasi o Josh Tautofi ma pese e fai ma faamanatuga mo i latou uma foi ua fai i lagi, ia aemaise foi o mafutaga, ia aemaise foi o le tatou vaai faale-atunuu, e le galo lava Samoa e pei ona i ai, e le tuuna e le Atua i tatou uma. O le mea lea, ia, paia e o Samoa, ia o lena la matou auaunaga i lenei itula. Talitonu le agaga, ia, o le a foi sa matou upu ua taumafai ai ma se upu ua sala i lau faafofoga, ia e poto lava le tautai ae sese le atuiama. Ia faamagalo mai, ia pe toe faafoi mai ia Taulapapa, ia aua o le agaga lava ia, ia tatou maua se malamalamaaga ina ia tatou fetufaai ai. Aua ne i o tatou manatu ina ia faasee, pe tatou te manatu ina ia tuuaia se tasi, leai, a ia tatou manatu ia faamanino mea ia e tutupu mai, ina ia aua ne i pogisa i tatou uma, leaga o tatou, o tatou o le e faavae i le Atua i o tatou soifuaga, ma ia o tatou iloa e le mafai ona aveesea ia ia i tatou le agaga ina ia tatou fai ma le alofa. Aisea? O Samoa lo tatou atunuu e pele. O lea e fai mai le muagagana a le vaega ia o le tourism, fai mai, beautiful Samoa. Ia a faafefea ona beautiful la e pe faasoloatoa le uila. Ioe. O le a la le mea e ala ai ona tatou manatu e o atu turisi pe afai e pe, leai se AC ma mea uma. Ae afai tatou te faailagi fai mai, beautiful Samoa, o lea ua alu i le lalolagi atoa, tapena la mea ina ia beautiful ai Samoa. Ae aua le tapena mea e fetuituiai ai i latou ia ua avea lea tatou te fai mai o latou o taitai, o latou e afua mai mauga, ae a? Ae oki atoa ai le plan a tatou. Afai ua le mafai le plan A, e i ai ma gagana faapena. Fai le plan A, a misi, fai le plan B, focus uma i mea uma e tatau. E i ai action plan o mea uma lava e fai a le Malo. E le fai fai faapena. E uma ona fai, sue loa laia, fai le result, fai le action plan, po o le a le mea e tatau ona fai, ina ia meet le goal lea e manao i ai. Ae a? E le o le tutulu, ioe, e le o le tuuaia ua leaga le a, ua le work lea mea, ia, ua leai ni grants, ua avatu fai mai ua faaaoga i fea ma fea. Ioe, aua tatou te femisaai leaga o le tupe, o le tupe na aumai i le lalolagi lenei e le Atua, o le agasala lea. Ioe, aua la ne i o tatou mananao faapea i ai, ma e leai ni tatou tupe. A uma lava ua o le a le finagalo o le Atua, ona e alu lava laia lea, ae tuu lava tupe a le lalolagi ia. Ioe, aua, aua tatou te mananao i oa, o oa e pala o le lalolagi. A ia o tatou mananao ina ia aumai le oa, oa e a? Maua ai le nofo fealofani, maua ai le alofa o le tasi i le tasi. O le mea lea, Taitai o le tatou atunuu, alolofa maia. Tapena Samoa, o lea o le a oo i le 6 masina, o lea lava e fai le va. Tuu ia le tou va. Ioe, afai o outou va, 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 va pea, e le mamao lava e aumai e le Atua le tali. Ae afai tou te fefaamagaloai, ma outou maua le agaga e fealofaai, tuu ia le loto leaga. Tuu ia lo tatou taumafai e faasinosino, tusi le lima o lea, tusi le lima o lea, ae omai, alolofa i le faigamalo lea o lo o i ai, aiga o le FAST. Ioe, ae aua ne i o tatou toe faia lea mea. Ioe, afai o le mea lea lea ua i ai nei, ia malalau lava mai le vaega lea e ofu mumu. Manatua, o le mumu, o i ina na fai ai le mavaega. Lea la lau atua le mea lea e ala ai ona iloa le mumu lea e iloa ai. O le a le mea na fai e faailoga ai ulumatua uma i Aikupito? O le a le sign? Ia, lena, faamumu uma, ave uma i le Atua. E tatou la, ne i te i ua outou ula ula i le mumu, a o le mumu o le faailoga lea, ioe, o le toto lea o lo tatou Alii. Na maligi mo ai? Mo oe ma au ma i tatou uma. O le uaina e lanu a, lanu mumu, e a? Fai ma faamanatuga e te inu ma ou inu ai ma tatou a, tatou maua ai le saolotoga ma le aveto o le tino. Ia, o le mea lea Samoa e, ia o lena sa matou auaunaga i lenei itula e pei ona avatu. Matou te manatu tatou feiloai taeao i le taimi masani i lenei itula i le afiafi. Ia, lea ua toe amatalia le tatou auaunaga siufofoga o le taeao fou Radio Samoa mai Long Beach i California nei, e ala atu i lana tautua tautai ae i galuega i tiute ma faiva. E le o toe mamao ia ona outou toe mafuta foi lea, ia fai mai lava le faatonu e fasa lava le vale ae taunuu. Mea la lena i lenei itula i le afiafi, ia la matou IT ia po o le faletua ia Veva Sua Laloulu, ia aemaise foi le tapuaiga a tina ia Teresa Masina, ia ma le matou nei faasalalauga tuusao atu i inei i Long Beach i California nei, ma lana auauna masani, fai mai, siufofoga o le taeao fou Radio Samoa mai Long Beach, California, ia aemaise o le tautai ae i galuega i tiute ma faiva. Taeao tatou toe feiloai i le taimi masani, o le a i ai le tatou Malo o le faletua, ia po o le afioga foi ia Tupai Macheta mai Shanft, ia faapena mai Niu Sila, se tasi foi o lenei foi auaunaga, ia tatou te talanoa ai, aumai foi ia se manatu foi, ia aemaise foi o lenei itula. La outou auauna lenei, Taulapapa Afetiti Masina, faatofa atu ai lenei itula, fai mai le pese avania, maopoopo mai Samoa. A tatou le maopoopo, tatou te o i fea? Leai, tatou te vaai lava, tatou te tua, e lele lava le toloa ae maau le vaivai. Onosai. Ooh. Pilele taloa i fea e maau lava i le vai e pei o upu o le muagagana. Se iloga e te moe i lou fala pe malulu te moe mafanafana. Pe o fea o lenei lalolagi e te au mau ai i te manatua lou atunuu moni. Se iloga e te toe fo'i mai i le lau eleele na foa'i mai e le Atua fai mou tofi. Auē Samoa e maopoopo mai. Ia e pei o le toloa pe lele i fea ae maau lava i le vai. Samoa e maopoopo mai. Ia e pei o le toloa pe lele i fea ae maau lava i le vai. E una au maui atunuu e se vavao mamao i vasa e tele Samoa e le galo atu oe o oe o lau penina tautele o le tomai na tuumutu mai o le pogai o lou atamai o te faafetai. O au tumanai auaga faaloalo so o se tagata le ala lea o lou mitamita penina oe o le Pasefika lou faavae ia tumau lau aganuu ia uumau ia faavavau. Samoa e maopoopo mai. Ia e pei o le toloa pe lele i fea ae maau lava i le vai. Samoa e maopoopo mai. Ia e pei o le toloa pe lele i fea ae maau lava i le vai. Ia e pei o le toloa pe lele i fea ae maau lava i le vai. Ia e pei o le toloa pe lele i fea ae maau lava i le vai. Goodbye, my feleni, o le a o te O lau le vasa, e li e pule i le lefi, e ngalo mai sa mo, si e ta ele ele. E manatua vai pea le aupase. Oh, I never will forget you. Samoa ne galo atu. Oh, I never will forget you. Samoa ne galo atu. Se fa'afogafoga mai Samoa o. Se fai atu o lau fa'atusa, te ole Susana, so ina Ai fa'apea lau pele ai Samoa. Oh, I never will forget you. Samoa ne galo atu. Oh, I never will forget you. Samoa ne galo atu.